kiko ta nifiká pa ta un rubiano. Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. A yega ora pa tuma akshon! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabra 29 di ougùstùs i risibí 5% di deskuento den ful tienda! Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison ku su maskota i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfekto pa finalisá ku e proyektonan ku bo tin pendiente. E deskuento ta válido den tienda i tambe online riba nos website kooimanbv.com. Djasabra, 29 di ougùstùs, 5% di deskuento den ful tienda na Kooiman. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta tin sucu, mi tin sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mi awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care, bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio extra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe, tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Car Quest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bel! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripara? Ta hasi hopi calor atrobe! Di juni te september nos ta den temporada di calor. Nos isla ta seco y esey ta impacta bo awa, bo coriente, bo siguridad, bo salud y esun di bo mascota. Elmar y web a uni man pa ofrece e website www.temporadadicalor.com. Bishita e website y siña con bo por ta bon prepara. Cu conocimiento y preparacion nos por combati e calor hunto. Cu Office Systems abo mes ta dicidi di sinta traha of para traha. Cu un boton, set bo desk electronico di 73 pa 123 centimeter di haltura. Probecha di e special di 650 florin pa bo desk electronico. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas placentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 of bishita nos website officesystemsaruba.com. Bestel y nos ta deliver. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. E ta e miho ko ku nan por a pensa pasobra nos mester di djele. Aruba kon ku bo wak su situashon ku abentament di sushi no ta esun optimal. Pues loke nan hasi kinan tur e kon aki ta yuda. I bo ta wak tambe na hendenan ku ta bini i benta sushi afó. Bo ta wak. Tur kos a bai smooth, tur e publico, e pueblo a coopera tremendamente, no ta tin nada ku bai robes te wokinannan i mi ta kere e ta un exito total. Gobierno di Aruba. Nos ta pa pueblo. Dushi bo tin gana di dal e pan italiano nobo di Wendy's? E ta dal suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. New Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Bon flavor, energy saver, style italiano masha dushi mes. Home style chicken, lemon pepper mayo, tomati alla italiano. Pan down lunch light awo. Topa mo na Wendy's pafo. Mi no tin hamber, pero mi tin hamber. Suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. New Italian chicken di Wendy's ta den cabes. New Italian Chicken, pa un tempo limita. Obvio, ta Wendy's. The Real Deal. The Real Deal. Career Celebration Edition. Celebra 25 aña di Jason G. Den mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hosted by The man himself, MC Monty. Sata, el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 10 2 or. Pa prome bia aki na cas, Criollo Outlaw Bikes ta buscando pa 36 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo 30 prome, Aruba of Corsou? Y naturalmente e main attraction. E match race di siglo di 7 seconde. Front wheel drive entre Joanna Marie di Merca. Joanna Marie, you speak English, pero mi amor te quiero. Y nos orguyo arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo 37 seconde aki na Aruba. Anto pa culmina cos, diadomingo Demolition Derby. Uy, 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 ya, chu, chu. Camera! Lights! Action! Keep it! Pop it! Pop, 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 pop! Pop, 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 popcorn chicken! KFC! Dip it low, pop it in. Everybody let the party begin. Finger licking good. Popcorn chicken! Only at KFC! KFC! No un, pero dos dia pa haci nos isla limpi. Ban Cuida Aruba, 28, 29 di augustus, for di pariba te pabou di brug, cuminsando 7 or di mainta. Haya sa mas, riba arubatanostur.com. Dia Nacional pa Cuida Aruba. Gobierno di Aruba. Nos ta pa pueblo. Por fin, por fin e dia a yega, mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Si, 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 si. Ata e oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi na e tin cu e blue wave cu bo por ke ta bay tanto entiero asina? Bo bay entiero no e mortonan ta cuminsa custuma cu bo. Ey, tiende den nos cas! Comedia. Bo ta imagina bo bay yega bo cas fo'i vakantie, haña hende a forma un biba den bo cas? Ey, tiende den nos cas! Malen, por fabor, bo por wara un rato, laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur cos ta bira pio. Obra skibi y dirigi pa Edion Loloy Boy. Ey, tiende den nos cas! Noticia di ultima ora, 24 hora dot com. Pensando cu boletin di ultima ora. Toko wey klaar. Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan cosnan. Ta ki nan ta kere? Ba yegi tende di Alibaba cu su 40 ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e 40 ladronnan. Ke men samen zijn we 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Essoville na balor di 40 florin. Ey, tiende den nos cas! Tende, señora manda puntra no unda bo kachi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ke ta tuma lugar dia 5 di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number 4. Ey, tiende den nos cas! Shalom felis merdia bon bini den otro noticiero di Enfoke. Aruba su noticiero. E noticiero mas sigui, mas gusta, mas scucha, mas mira y semper nos t'ey pa bo como pueblo. Esey ta importante pa informa bo. Pero bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Ma cabi dal un buscuchi aki nan Club Social. Esey ma cabi dal aki. Nechi asina aki pero seco paso. Nan no a pone pinda kas pa mi riba dje. Nan no a na mi keshi ke mi a dal asina mes. Anto, ya, bo mes sa. E ora mi ta obligá e kome seku mes. Pero aki rato mi ta bai lunch, anto e ora mi ta dal un kos diferente. E ora mi so ta bai kome, trankilo. Pero mientras tanto, mi kier a informá bo ku Gloria ta warda bo. Nos ta den e last lap di fakansi, shornan. Last lap di fakansi. Anto Gloria ta warda riba bo. Sí, pasa na Gloria, bin come na Gloria, bin come na Olive Garden, bin come na PF Chang, Pizza Pizza, Ice Cream, Lettuce Eat, Starbucks ta efecto den pan caba. Y e peliculanan ta cuminsa draai for di un or y mei di merdia. Un or y mei di merdia pasobra tin school break, movie time. Tur esei na Gloria. Yega trempan pasa dushi ratonan sabroso y inolvidabel. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla. Epa! Bente muchanan den auto bisa nan ban Taco Bell. Bo ta mira con nan ta bula den auto pasobra nan ta loco pa come Taco Bell awe. E soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa. Nos ta ei na Noord, Sasaki, Kinikini building patras di korte y tambe na Santa Cruz. Yega! Figo! Figo! Ambo! Figo tey! Figo tey! Figo ta, bo por crea bo mes un pasta. Bin saborie awo! Bin lunch na Figo, Dakota of tambe na Bubali. Nan ta warda riba bo. Red Fish! E ta keda riba Sasaki pero ta sera awe. Mañan nan ta habri y nan ta warda riba bo. Aroneis! Food Express den Lifeng di vakansi nan ta será. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon Restaurant. Nan ta warda bo ku dushi kuminda. Fried rice sabroso ta warda bo na Kowloon. 582 49 50 ta e number di telefon. Bin saboreá bo steak a la parrilla, chicken a la parrilla, tur ta warda riba bo aya na Kowloon. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport. Bin kome un bon piská awor aki. Bin kome un special, saboreá e special ku nan tin tur dia den oranan di merdia. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Esei ta Subway. E wrap. E salada y e sop ta warda riba bo. Café Mariely, cumindanan crioyo Arubiano. Unda e ta keda? E ta keda net despues cu bo pasa e retonde, prome retonde despues Santana na na playa na bo man drechi. Bay saborea bo stoba. Marina Pirata, bo tin gana di come pisca, bo tin gana di saborea un bon cuminda di lama, bay Marina Pirata. Marina Pirata, 585 71 50 Saborea e e e sopi sabroso ah Saborea e five star soup ku nan tin pa bo Na Marina Pirata nan tine pa bo Kentucky Fried Chicken Kentucky Fried Chicken Finger licking good Hopi dushi mes ah Esei ta na Kentucky. Bo ta haya bo popcorn chicken. Nan tin tambe e dos pida, tres pida, sinku pida galiña komo dinner, ok. Tambe e nuebe pida, diesinku pida i bintiun pida. Basi aña bo ke manda un treat, manda buska dos bucket di bintiun pone einanan ku su mashed potato, su corn on the cob. French fries, e pan, e biscuit, French fries, wanneer ku bo ke, i tur esaki na Kentucky Fried Chicken. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. E loto di dia, 52 mil florin. Loto 5, 160 mil florin. Mini Mega Plus, 800 mil florin. Esei ta e Mini Mega Plus. Esei ta ku Aruba su loteria. Marichi Printing, e kas di imprenta di shirt na Aruba. Tur size, tur color, nos tin pa bo. Pasa Marichi Printing i laga nos print shirt pa bo. Eden Garden Coffee House. Ta será ariba djaluna, pero mañan djamars nan tei pa e pueblo ku kumindanan sabroso na Eden Garden. Hardcore Fitness Center, Bo tin gana di hasi ehersisio i tene bo kurpa den kondishon pa fin di aña bo ta kompleto fit fit? Awèl bai Hardcore, sinku or di mardugá e ta habri, e ta sera dies or di anochi. Bingo Aruba, Tur djadomingo bo por hunga bo bingo di Bingo Aruba. Ta dies wega, dies ganadó. Kumpra bo dies vèlnan, Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco den Kaya Grandi. I si bo no tin manera pa bai kumpr'é, nos ta hib'é pa bo. Seis 99 99 dieskuater. Bingo Aruba, ambiente ku bingo den diferente kas tur djadumingo. Serbes Balashi. Tapa Kòrá, Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Snack perfekto pa tur momento ku sabornan nobo ariba merkado. Bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e kuminda pa bo maskota. Purina, Purina. Freskis p'e pushi, dog chow i puppy chow p'e kachó. Prolift, Bo ta buskando forklifter i pert jack? Awel, bin na Prolift, showroom ta keda net kaminda Eagle Bowling ta. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Tèst di sanger pa chèk bo suku, chèk bo kolesteròl. Tèstnan antigeno prostátiko, tèst di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei bo por hasi na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Esei ta Wind Creek. Molen, E ambiente ta completo na Molen. Cora bon, te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. I pafó di un trùk tambe pa bo saboreá bo kuminda den oranan di anochi te ku mardugá. Food Fit, Birkenstock, Bo mester sandalianan konfortabel pa bo pia? Bai Birkenstock Store riba LG. Smith Boulevard. Sapatonan, sandalianan ortopédiko. Sí, bin busk'é. Schuin tegenover di Citgo Boulevard bo ta haye. Tambe Backstage Salon t'ei pa bo manicure y pa bo pedicure. Mas importante, Dòkter Henriquezstraat 26, 583 35 diesun. Anto tambe mi kier recorda bo ariba Mesora ariba La Moderna. E paña jeansnan ku bo ta buskando pa bo yu. E jeansnan ku bo ta buskando pa bo yu, nos tine pa bo na La Moderna. E pakus di e pueblo ta. Bin buska bo paña aya na La Moderna. E sapatonan. Ey, e kètsnan pa e muchanan. Bo ta kumpra un par, di dos par ta bai na mitá preis. Anto, por ehèmpel, bo tin un yu hòmber i yu muhé, bo ta kumpra un pa yu hòmber preis kompleto, bo ta haya otro di pa yu muhé na mitá preis. Kètsnan di marka, manera muchanan ta gusta. Tambe, na La Moderna nos tin jeans, nos tin polo shirt pa skol, sin nada riba dje, plain, pa dies florin, di diferente koló. Kamisanan Fariani ta bai manga kòrtiku 50%. Bin La Moderna, bin kumpra bo paña. Island Finance, bo ta buskando un préstamo pa kumpra e konan ku bo mester p'e aña eskolar nobo? Bin buska tur loke bo mester, bin buska e suma di plaka ku bo ta buskando, 5000, 10000, pa asina bo chèk e bukinan di skol pa bo yu. E laptop, e tablet, tur e materialnan ke tin mester pa skol, bin buska bo prestamo na Island Finance. Meskos mi kier akorda bo mesora pa bo no lubida ariba loke ta Wington Home Center. Wington Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat tegenover di Top Car. Nan tin layaway plan, nan ke yuda bo pa bo yega na bo mueblesnan. I nan no ta kobra interes ku e layaway plan. Sèt di sala, sèt di komedó, sofá, kama di diferente size, tur tur loke ta kashi, barnan di quartzstone, marmer, granit, manera ku bo ke. Bin buska di bo aya na Wing Tun Home Center ku ta warda ariba bo. Tambe tur tipo di weya, tur tipo di tayó. Pa bo bar, restaurant y pa bo cas, tur tipo di glas. Nos ta warda bo. Cool Squad, San Nicolas, airco nobo, bo ta buscando? Awel, bay na Cool Squad. Den luna di augustus, Cool Squad a drop tur e prijsnan. P'esey, bishita nan, nan ta warda bo. Candle Oil, e miho azeta, e boter corá, tapa preto, den tur supermarket bo ta haya Candle Oil. Busca bo Candle Oil, boter corá, tapa preto. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di catochi. Busca bo sorteo di diario y Super Four cu ta di Bequi Lottery. Cumpra bo numbernan, gana y cla bo ta. Caminda bo ta mira e logo di Bequil, drenta den cumpra bo numbernan. Ecotec, e baki grandi pa haci limpieza rond di cas. Bakinan residencial y comercial ta di Ecotec. Busca haci uso di e servicio di Ecotec. Autocar, auto nobo, sedan, SUV, four by four, diesel, gasolin, electric, double cab, bin cerca nos, ven pa carga, ven pa pasahero, bin busca bo auto, laga nos yuda bo mesora. Y Campeon Self Service tin pisca, Jampou fresco, Jampou bo ke? Jampou nan tin pa bo, bo a pidi p'e basha tempo toch? Awel, Bai buska bo djampou na kampion. Djampou. Bai buska bo pargo, piská kòrá, kòrtá na mochi. Bai buska bo piská di plato, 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 plato. Sí, piská kòrá hent'é. Na kampion bo ta hay'é. Nos ta warda riba bo. Pasa bishitá nos. Tambe tin siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa. Tin tambe pan dushi. Ma ainda tin pastechi kroket, desayuno kompleto ku koi bebe tambe. I e frionan di lechi tambe ta warda riba bo. Pasa na Kampion, nos ta warda riba bo. Figo, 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 figo. E ta keda na Bubali tambe na Dakota. Kòrda tambe riba Smart Systems. Bo ta buskando, bo ta buskando servisionan di security, patruyanan riba kaya, nos tin nan, nos tin sistema di alarma, nos tin sistema di kamera di seguridat i tambe smoke detector. Kosnan importante pa loke ta seguridat, Smart Systems tin esun di mas moderno na Aruba. Tuma kontakto ku nan awe na 588 4259. OxyPlus, kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida. Evitá, evitá, evitá problema ku suku, kolesteròl, ku preshon. Si bo ta haya grip tur ora, bebe OxyPlus. E ta tene bo kurpa fuerte. Kumpr'é na Botica Dakota i bo tin chèns di gana un weekend stay. Kooiman! Kooiman ta habrí di shete ora di mainta pa shete ora di anochi. Pasa bishitá Kooiman, nan tin tur material di konstrukshon pa bo arma bo kas paden i pafó. Nos ta warda bo aya na Kooiman, ta keda na Avenida Wativos. Djadomingo nan ta habri di nuebe pa dos. Nan tei pa sirbi e pueblo. Tur vèrf nan tin pa bo tambe aya na Kooiman. Nos ta warda bo. Restaurantnan di Wine and Dine, Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport ta warda bo. Tambe mi ker rekorda bo mesora pa bo no lubida di bishita e Ke Pasa Aki Na Playa pa lunch y dinner. Tambe bo por bishita Café de Plaza ku ta keda net na Seaport. Y si bo ta bai den area di hotel bo por pasa bishita tambe si bo ta desea bishita e Salt and Pepper, ku tin breakfast, lunch, dinner, hopi popular mes. Sopranos, atardi, anochi, dal algo, bebe algo, muziek live, bo mes sa. I tambe tin Fishes and More i tambe Tango. I den e área di lamá, bo ta haña di Curari i tambe Mumba, ku ta warda ariba bo. Airtec, Airtec tin bo Airco na playa, e ta situá, nan a ekstendé e lokura di luna di yüli den luna di ougùstùs. P'esei, bai buska bo airco Midea pa solamente 549 florin. Apex ta keda na Barcadera, Apex Barcadera, Cement nos ta bende, bloki nos ta bende, pavers, klinkers etc. Nos ta bende. Esei ta na Apex na Barcadera. Post Aruba NV. Tin e servisio korporativo di kurir i bode, Post Aruba NV. Tambe nos tin awor ki nos a aktivá bèk e mandamentu di paki pa Merka. Esei ta ku Post Aruba NV. Nos tin un app spesial pa bo prepará tur kos, di ei bo ta djis bin entregá bo paki i keda kla. Blossoms Restaurant, Promé ku vakansi kaba, bo tin ku bai dal un bon komí aya na Blossoms. Nan ta bai, nan ta warda bo. 586 3388, 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant. Tuma kontakto ku nan awe mes. I bai saboreá kuminda dushi. Un seis sinku ta e number di forenses. Abo dal outo riba kaya, yama un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente. Pa ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z Roof and Home Restorations. Si bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, A to Z ta ei pa bo. 741 4810. Tambe nos ta hasi trabou di konstrukshon. Nos ta hasi beibou, renobashon, basha vloer, lanta muraya, pleister, tur trabou di construction nos ta hasi. Atco Heavy Equipment ta bende santo. Nos ta bende nos ta bende granite stone, Unwash mix stone, caliche mix, tur esaki nos ta bende na Atco Heavy Equipment y nos ta deliver tur cos pa bo. Office Systems kier acorda bo cu e temporada di aña escolar ta bay cuminsa. Abo cu ta educador, abo cu ta un studiante, bo mester di e pen di tur color, bo mester di agenda, bo mester di notebooks, bo mester di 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 calender, etc. Tur kos, kartolina i hopi material mas pa skol, nos tin nan pa bo aya na Office Systems Aruba. Bishita nos! Frankrijkstraat, Nagico ta sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero i tambe seguro di biahe. Bai Nagico, ser un pakete seguro i biba trankil. CarQuest ta keda na Piedra Plat. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Anto mi kier acorda bo mesora cu einan bo ta haya tur loke bo mester pa laba bo auto. Tapa di wiel, wiper, tapijt, tambe taira, bateria, pieza pa auto. Nos tin tur pa bo aya na CarQuest. 24/7 packages. Ta e lugá kaminda abo por kumpra bo teken di avion pa bo bai biaha. Bo ta bai biaha? Awel, e ora ei 24/7 Packages ku ta keda pariba di Wendy's Boulevard ta warda ariba bo. Yama nan si bo ke, 583 5353. Ecogas, e bòti gas chikito, Ecogas ta bende bo. Tanki Flip nos ta situá, bo ta pasa via drive-thru, paga, nos ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Tambe, mi kier rekordá bo ku na San Nicolas tambe nos tin e servisio aki den Bernastraat patras di ex planta di refresko. Atrobe, kampion tin champou, bai buska bo champou mesora pasobra e kantidat ta limitá i e kaba ta ayó. Asina ta nos ta warda bo na kampion. Pargo tambe tin y piská kòrá di plato y tambe filet di piská. Si bo yo pika temperá. Yuca Restaurant ta keda na aki na playa, patras di Royal Plaza. Bo tin gana di saboriá un un rabo di baka, keshi yená. Bo tin gana di saboriá un seafood boil òf tambe roti di kabaron. Bin Yuca Restaurant awe bin lunch of dinner. Nos ta habrí i nos ta warda bo. Bentham Bali Restaurant ta habrí patras di Royal Plaza. Nan tin un local special ku bo no por pèrdè. Bai bishitá nan awo, bin lunch, nos ta warda ariba bo. Aruba, laat mi dar un shot aki di mi juice aki. Eh, eh. Oke ta bon. Gooi mi konta. Kota kwa juice sei ta. Esaki un orange juice kina. Aha, si. Eh, hermano, weekend a tratado bon? Weekend a tratado bon? Weekend a tratado tremendamente bon. Sei ta konta. Nada de queja di weekend. Lamentabel el bai mucho lie. Ba pasé na Tino o ba pasé Burachi? No, no, mi ta bay bay na tino. Na tino, asina mester ta. Na tino, paso ami no ta kore auto, mi ta kana na pia. Na pia. No, pero bo kana na pia tambe bo por hera e acera subi kaminda. Ta pesey, mi no kai, mi no kai. Mesco chofer burachi ta hera kaminda subi acera bay dal den pay luz, pasobra pay luz no hala. Awel, e hende ta robes. Bo ta kana riba acera. Awor a drenta kas di hende tambe. A drenta un kas di hende bubali. Yama bo nochi. Increibel, mano. Bo nochi, ma yega. Lanta nan pa e soño, mane, al estilo di, di, di Missy Aurora, cinco ora di marduga drenta kai hende. Pero aki rato bo ta bay tende di dje, pasobra mi ta bay repasa un rato algun dje konan ku a sosode i algun dje kehonan ku ta drentando akinan di parti di nos hendenan. Por ehempel, na nos aeropuerto internacional Reina Beatrix, ku ta trahando fuertemente a loke ta pa loke ta e proyecto di Beatrix 2030, 2030, Na un dushi papiamentu, manera nos ta bisa. Anto, mientras ku nos ta trahando, tin algun área ku sigur mester di atenshon. I esaki ta kehonan di pasaheronan, usuarionan di aeropuerto ku ta paga un tèks basta pika pa nan hasi, pa nan sali o drenta aeropuerto. Ticketnan awendia ta karu pa un motibo, pasobra bo tin ku paga tèks di airport i hopi kos mas. Bon, pero e labamano di airport E hendenan ta keha ku e ta den hopi mal kondishon i aparentemente ta un so ta traha. Un so ta traha. Asina e hendenan ta bisando i nan ta pidi aeropuerto pa konchale laga un hende of un kompania drecha e sistema ku tin na aeropuerto pero ku ta e baño públiko. Ta kere esaki ta sun pafó. E baño públiko. No esei so. Esun ku taksistanan ta usa e área, e taksistanan ku ta paga airport pa nan para manera ku nan yama den kurá pa nan pasa rekohé turista dilanti airport, esei tambe ta den esei ta kohe papia mi, esei ta hopi tempu kaba, e ta mahos fis i aeropuerto no ta wòri mes ku e parti aki. Mi ta kere lo ta bon pa por fabor nan atendé ku esaki. I busca un manera pa drecha i haci e lugar aki mas friendly posibel pa e usuario, miles di hende cu ta pasa na aeropuerto diariamente. I pa loke ta asuna e taxistanan tambe, boso haci algo cu esaki por fabor. Manera ta conoci, banda di e Superfood nos a pas'e poco dia cu nan ta haciendo algun trabou caba i finalmente E bos a yega na e hendenan konserní i mi kolega Ala de Lorbe a bai tira bista e banda. Esaki ta hendenan ku ta mand'é pa nos. Keda bo wak kon nan tabata trahando pa basha e asfalt aki, kon nan ta preparando pasobra hendenan ta keha ku nan a pone piedra anto einan Tur tipo di hende ta usa e área aki, lokal, pero mayoria ta turista ku ta krusa bai den supermerkado. I a resultá ku ta Wativos Boulevard ta responsabel pa e strip aki tambe pa su mantenshon. I esei ta e motibu tambe ku nan na momento ku e yamada drenta ku a mustra klaramente ku prueba riba petishon di e komunidat ku e piedranan ei ta ta unfriendly pa loke ta esnan ku ta deskapasitá ku ta mester hasi uso di rolstoel, rolstoel no tin for by for, bo komprendé? No. Anto e ora ei si rolstoel tin for by for e lo a pasa riba e piedranan. Pero no por. Pero no tin. Anto e ora ei bo ta mustra klaramente e hendenan a mira i a haya doló kon nan ta mira kon nan ta lucha pa krusa, pero mester bisa ku m'a manda un awor tambe, bo mira si ku e e. E mensahe yega, akinan bo mira un amigu di nos ku a mand'é fe otro ángulo, un bon amigu di nos, un oyente, amigu di nos, ku a mand'é pa nos di Speed e ko e mensahe di bo yega i nan a aktua. Bo ta komprendé kosnan simpel i fásil ku ta hasi bida di nos hendenan i nos bishitantenan mas fásil. Wak awor kon el a keda, awor ki un ròlstul bo pasa Sin problema. Awor ki ta mas asesibel. Claro, y un hende cu ta cana tambe, cu e cu ta cana? E rollatornan. E rollatornan. E walkernan. Tam, e walkernan tambe por pasa trankil. Sin ningun problema ora ku nan ta ko. Kora bon hendenan ta gusta move bai supermerkado i nan E nan ta turistanan. mobil tambe no. Si nan por move ta mas mihó pa nan tambe. Sin importa edat, sin importa loke tin, basta move. Pero den área di hotel tambe ki nan e banda mi na playa tambe mi ke pidi nan tambe pa paga tinu riba esaki pasobra nos tin hende tambe mi a tuma nota di nan di turistanan ku ta bini sigur ke barkunan krusero ku ta keda un dia kinan so i nan ta lo nan ta kana ku walker Tin ku rolstoel masha poko pero hopi nan ta kana ku e vierlopernan tambe. Tambe esei tambe bo mester pone sierto lugarnan ku nan no por slip, ku pa nan no por slip dal abou i i lugarnan di horeca tambe paga tinu pa esei tambe. Tene kuenta ku e hendenan aki. Si, tene kuenta ku nan, si. Klaro. Pero. Pabien na Deo. Deo e pone No, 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 Watifas Boulevard. Mi ta kontento ku nan a pone, mi ta felisitá nan i gradisí nan pa e trabou aki. Wak, ta un kos simpel i chikito pero ku hopi nifikashon. Ta invershon chikito ta, ta kuantu le por kosta? Na cas tambe m'a mira e retorno di ponton. M'a mira mainta trempan yen truck di Arubaanse Wegenbouw. Mi di Jesus, mi un seis truck hopi banda banda di caminda. Y pa ora mi bin casa tardi e retorno ta cla. Full laag nobo. Pero m'a wak e pick-up di Wativos Boulevard. Sí. E ku mi kier a gradisí Dewey. Sektor privá Sektor privá kosta move. E ta move di mainta pa mèrdia. Den un ratu i ora e ta kla. Si bo a laga e deman di otro hende lo dura un siman. Anto kinan mi ta brinda bo un ehèmpel, number nuebe, wak pa mi, number nuebe, ok, di e birolnan. Anto, dor ku Patrick a trese e punto aki dilanti, no esei no, e otro, e horizontal. Tin dos video. Tin un horizontal tambe ku mi a manda. Nan a puntra mi si bo ke esun ku mi mi reportahe. Mi bisa no. No, e ora ei mi a manda un tambe. Si bo check bo bo ko, bo ta haye nechi nechi den ku bida teksto bou dje. Masha danki pa bo koperashon. Anto e ora ei, ya, esei si, no? Fásil. Djis wak bo di ku wak ei. Anto e ora ei mi kier a bisa bo dor ku Patrick a bisa ku ora sektor privá E ko ta lora, awel e ora mi kier mustra bo kon ora ku ta trata no empleadonan públiko di DOA òf e mensahe ta bai, pero tin biaha ora bo mand'é paden pa esnan ku supuestamente mester dirigí, nada ta pasa. Ta kuantu esnan ku ta dirigí atrobe? Rumannan ku ta doño di di DOA, dos ruman hòmber. Nan ta doño di DOA. Ke men minister mes di nada di bisa. So poko di mes e e e nan mester a tuma hende, men e nan a bisa tene ki e plugnan aki nos ke pa kumsa traha. Nan di no, E dikon esun di riba kaya. Nan di ku no, dikon esei nan, dikon a nos ke otro. Dikon manda ta nan ta nan meta ministro. Nan ta disidí ken nan ta tuma, Pero ken ta no ken ta ta minister? Ta Baba ta minister to? Baba, Baba. Bo komand'é? Baba, nos ta dal bo un call despues dos or. Nos ta Pero bo komand'é, anto e ora ei kiko mi ke splika Aruba ku na na Eagle Beach tin un situashon peligroso. Anto e mensahe aki ya kaba day away tine dos siman. Dos siman kaba day away tin e mensahe ku e luga aki ta den hopi mal kondishon. Un pusha e ta start. Un pusha ta kai. Start no, e ta kai. Ke men un pusha e ta kai. I manera tin biento fuerte leu leu. Bo ta komprondé awo Ey tu hende, niun hende sinti bou no, pasobra e ta peligroso. E ta tur putrí. Wak oki brother, bo ta keda nor wak oki. Ta komo hein. Ah, awo mi ta mi ta mi ta e koki ta konan ku hendenan a wak, outoridat a wak, mensahenan a bai pa DOA, anto dos siman ta pasa, bo sta ègt wara baka hoga. Nan den reces bo ta. Ainda, nan ta den reces? Bo ta den reces. Al estilo parlamento. Descansa boso curpa. Vakantie skol boso tin? Ta puntra nos ta puntra. Awo e mensahe ei, esei ta loke mi ta komprendé. Ora bo ta manda un mail pa DOA, no? Ora ku bo ta manda un mensahe pa bo kana e kanalnan ofisial. Anto despues dos siman ainda kon ki ta asina, ke ta kasi kai, ban spera Dios laga no kai riba hende. Bo a kla di dje mes kon e ta deskuidá. Ey, anto ora bo bai bo bisa Eagle Beach, e beach mas bunita, un dje top diesnan di mundu. Pero ku si nan no ke traha un otro, nan bin ku dos pida hak bashé abou, no hak e bashé abou, anto e peliger a kita. Despues tempu traha un Mi ta kere nobo. mi mes ta bai bent'é abou. Nos Bent'é dal abou, nos si bent'é tot, si. abou ya mi sa e ora ei Si. ku lo no bai tin víktima. Òf nos ta wara e baka hoga pa nos aktua. Ah, mi ki men e e me anto nan tin e mensahe no. E, Ey, e ta- ey, pasa un chance no. Wak dos siman pasá, check boso mail di dos siman pasá. Do, Check e, e boso ta dos mail, siman kaba? email di dos siman pasá. Nan ta bisa bo e mutatie opdracht ta pega. Esun mester fure uit ta malu of nan bai ku vakantie. Pero esei ta e mundo di ambtenarij. Kon ta posibel den ambtenarij ora tin schoolvakantie tur ambtenaar tambe ta ku vakantie? E mi no ta culpa esnan ku ta riba field no. No. Paso kere mi, mane ku nan ko nan ta voeren uit. Awo awo ke nan ta wak kere mi mañan nan ta bin kite. Awo ke nan ta wak paso te ainda esnan ku mester risibi email o ku mester habri email probablemente no a habié. Of si nan a habié nan a pone dilanti esun ku mester dirigi i ta nan ta kere ku nan ta don idea away ke men nobody ta bai hasi koi. Ke men awor aki nos ta mustra imagennan di e situashon peligroso aki, ningun hende ta us'é, e koki makrabé diesunor i mei mainta oye. Diesunor i mei ominta, wori, un ora i mei pasá. Bo ta di sigur ke melding a drenta kaba dos siman pasá sigur. Awor bo ta wak ku mañan nan ta mira e peligra, mañan nan ta bai kit'é. Mañan nan ta bai kit'é. Kere mi. Pasobra esnan ku ta hasi e trabou ta mir'é, mira nos notisiero, anto nan ta wak e urgensia i e peliger, nan ta bai nan ta tòrna e koki. Bo ta komprende kiko mi ke men? Awor dikon mester yega asina leu? Dikon dos siman pasá ku ya kaba nan ta wòrdu informá nan no ta hasi trabou di dje? E email a bai, tin informashon ei den, pero nan no ta hasi nada. Anto e ora ke nos kulpa? Anto esaki ta kulpa di esun riba field no? Paso manera awor awor ke nan haya sa awor nan ta bai wak nan ta bai kit'é. Ku kita den un ora bo ta kit'é, den un ora. Pero anyhow, esei ta na djis pa kompará ora ku Patrick a bisa wor ei ku el a mira kon den un rato den un par di ora nan a drecha ful e rotonde asfalté. Asina sektor privat a traha. Osea, ora mi a mira e speed mi ta kla pa mi den mi meno, mi nos a kustumá pa ta kritiká, no? Ya, pero bai yama nos amiga di den pabien. Ah, no, mi ta bisa ku ma ta kon bo sa hasi koki den dia, hasi anochi, bo sa. Ya, ya. Lugá pa ora mi yega kas, sinku or, seis or, ya kaba e ta kla. Ke men den no time, i bèrdat, nan a bin ku, mi no ke eksagerá, sinku pa seis di e trùk grandi, mashin ku kiko te men, mi ta maginá mi un ta pasa raspa, e otro ta pasa basha su tras. Otro ta pasa wals tambe. Anto, si, pero nan no a trae ful di nobo, segun mi nan a pone un lag riba dje, pero esei si mi no ta ekiboká, mi a keda di puntra speed, pero si mi no ta ekiboká, na momento ku a traha Watty Vos Boulevard, ku ta kuminsá for di e rotonde di aeropuerto te na e rotonde di Punta Brabo, ex Fatum. Si mi no ta ekiboká e tempu ei nos amigo Benny Zivinger i Mike Eman a papia ku nan i a pone mas área inkluí den Waterfalls Boulevard. Esei ta esei ta esun Segun mi tin ora Eagle ki Beach. No, si, esun esun kaminda nan a pone e I pida ku ponton tambe. Kaminda super aha, i si. I I superfood. E superfood tambe. Sasaki. Esei nan a bai pone. Sasaki weg I tambe. na momento ku un kos sosodé, nan a ranka un ko, nan ta yega mesora tambe i nan ta hasi trabou di dje. Paso e, boso di koma esa ta di un di e e serament di kaminda nei di Sinta KLM loop ta mi sa cual loop tin cu nan ta cera full e area si mi ta KLM ta pasa nan di hotel etcetera anto e tempi bo mester pidi permiso di Waterfalls Boulevard paso eigenlijk gobierno a pasa e tereno pa nan nan ta doño pasobra dor cu nan a fia cen pa nan trahe nan mester tin un collateral. Ke men e ora di gobierno a pasa full e, si mi ta ekiboká, si ta ayer anochi mi a skibié, E no, e no ta juist di nan. E man- 21 kilometer E largo. maneho di e kaminda i mantenshon ta den nan man pa 20 aña. Oké. Lokual a pasa, segun mi 10 kaba mas. E mester No, den- no, no, 17. 19 nan habié. 19? 16 nan sera e deal, 17 nan firma finansiamentu, 19 nan era nan a entreg'é. Nos amigo Otmar Oduber a habié. Pero laga mi bisa bo, ya ku nos a papia. El a, el a habié, si mi ta acorda, el a habié, pero ta un proyecto di, di su antecedentenan. Sí. Su hendenan. Baja un ko kla, vaya kaba, va mete la corre pa riba chero, pa, pero vaya kaba, kla trecha, Mi ta airco, lubida. airco ta sendí. Mi ta lubida. E Speed Andrade a bancabo, pasobra un siman promé nos men habié. Bo ta acorda ei? Ku, ku Berry, ku Berry, ku Berry, ku Berry. Ku Berry, Pero a nombra Ringweg 3 komo Waterfalls Boulevard for di e rotonde di dilanti aeropuerto Reina Beatrix te ku e rotonde na Punta Barbo. Ta un proyekto private Public Private Partnership, PPP, firmá ku e kompania Mota and Gil dia 23 di februari 2017 i ku a kosta 180 mion florin. Gobierno lo huur e caretera durante 20 aña largo y lo paga na tur, esey 20 aña, rond di 420 miyon florin. E financiamento a inclui un debe di largo plazo di Sumitomo Mitsui Banking Corporation y AIB Bank NV, mientras cu Infrared Infrastructure Fund 3 tabata inversionista. E proyecto ta cubri aproximadamente 21 kilometer, incluyendo shete kilometer di caminda completamente nobo, renobacion di alrededor di dieskuater kilometer existente, dos viaducto, dieskuater rotonde y diescinco kilometer di ciclovia. Gobierno a entrega e beschikbaarheidscertificaat dia bintisinco di october 2019. E infrastructura ta keda bou maneho y mantencion di Wativos Boulevard Project Company te cu dia bintisinco di october di aña 2039. Esa e storia di Wativos Boulevard. Anto nos ta conta bo pasobra den dje a hinca un par di area extra, entre otro e caminda di Ponton banda di mi casa di Tondi, entre otro Sasakiweg y tambe segun mi e liña cu ta core dilanti Eagle Beach y nan e low rise hotel ni bay te dilanti hotel. Tur esey ta percura pa nan mantencion etcetera. Y kico ta e diferencia? Dewey ta laga e caminda kibra anto e nos bay dreche. Watty Vos e tin un contract di binti aña. Ke men e tin cu zorg Mantene. pa e mantene pa binti aña. Ke men si laga e kibra, renobacion semper ta costa mas cu prevencion. Ke men ami ta biba riba e caminda di Ponton, e rotonda no ta malo. Pero sin cu el a kibra preventivamente nan lo ta conta cuando aña nan a trahe, nan a scrape pone un lag nobo. Y awor mi ta daba un ehempel masha masha simpel mes. Abo ta riba caminda awor aki toch? Bo ta riba caminda den area di airport? Bo ta den area di airport? Ok, mi ta daba un ehempel masha masha facil mes. Ora bo ta riba e rotonde no, bo wak con e caminda ta, e condicion di e caminda ta? Ha? Bo wak, um, bo digo traha un stupe. Bo wak kon, kon e kaminda rond dje rotonde ta? Total los. Awel, esei ta den man di maneho di gobierno, DOW. Esun ei, esun rond di rotonde. Bo ta kore un 20 meter sali for di rotonde, bo bai direkshon San Nicolas, bo subi e kaminda di Green Corredor. Esei e kompania ta responsabel Motor Engine. Motor Engine. Of Waterfalls Boulevard. Waterfalls Boulevard. Segun mi nan, nan ta, nan traspasé, así que mi no sa si nan tur ta hunto ainda, pero Esun a financié y segun mi a acordá entre e compania, pasobra Green Corridor ta un compania colombiano, bo ta acorda? Aha, Acorda si. con yam'é? Compania di Colombia. Colombia, despues Motangil a kai Mota den, Engil ta portugues. portugues, buena, bo primonan. Ah, mi hende. Bo primonan. Anto. Tama fixi pa nan, no sa portugues. Portugues. Para kabei pensa, no, pasobra bo ke traha kualke me pista mi bisa esei. Eh, awo Mota Engil a hasi Waterfalls Boulevard y segun mi na final di Porto Robes, pero mi tin ku puntra, nan a sera un deal ku Mota Engil ku Waterfalls Boulevard me pa e handle tur dos, Green Corridor y Waterfalls Boulevard, pa loke ta aspecto di mantencion. Y Mi ta kabi gaba nan. Un ora i mardugá. Auto ta bini pa e lus abou. Riba Green Corridor? E pal e lus no ta di El Mar. No? Riba Green Corridor of riba Waterfalls Boulevard. Den menos di un ora tin otro pal e lus. Ta kòrda nos amigo defunto Ivan Cuesta tabata enkargá ku pal e lus. E ta ta hasi e iluminashon. De felis memoria. De felis memoria. Awel, ta deu rato i ora ta bini dos pick-up. Ayo, kandela. E lus ta bin mal i e ku ora koriente bai na Aruba. Pa bo tin un bista. E atrobe nos e diskushon ta ora bo hinka asuntu den man privá. Paso ora den man privá tin hamber, tin purá, tin velosidat, mester move lihé. Paso e kontrakt ku Waterfalls Boulevard ta bisa pa kada ora ku e kaminda ta será, nan no ta paga hür. Si, si, tin un sierto Tin un klausula. Un klausula. Anteori Bo ta haña bo ta bai i bo tin ku regl'é den purá. I nan ta hasié. Pero ora ku no ta asina, tin bia out dal pal i lus, henter e barrio a sin koriente, ta te mainta ku Dios ke, ora esun lanta, te bai te na ofisina, p'e kohe e tròk, e pikòp, p'e ora e sali bebe su kòfi, dal dos pastechi, i por fin e ta yega No, pa pero no, no, pero bin el, derech'é. el mar a traha malu si, el mar a traha bon. E ta bai un tiki mas lihé, pero e ta bai mes lihé No, ku no, moto no, en no, no, no. Ke men. No, bueno, bon, bo tin ku, bo tin ku, bo. Pero e tin un proseso. Sí, sí, un E proseso. mas lihé, mihó pasobra esun ku ta sin koriente na kas, kada minüt ta konta manera un ora. Esei tin biaha bo tin ku pensa, ke bo tin ku move lihé. E trahadó di Almar tambe ta kobra overtime, no? Kiko? E bon diki ke men. Feor nan yama nan. Bueno, e ta, e ta, no, Almar no ta traha malo. Loke ta pasa tin biaha ta, tin biaha tin sierto departamentonan si ku ta faya, pero El mar, dor ku ta koriente pa e lus, peliger, nan ta, nan ta, nan ta yega, pero nan tin ku yama nan tim pa bin presentá. Ke men esei ta tuma tempu rato i ora bo kita koriente bo mes sa, ta koba mi di mama tin di tur banda. Si, kita bo koriente bo. Ñu hende kori, ñu hende ta kontento ora no tin koriente. I si bo kita koriente atardi ainda ta oke, pero bo kita e mardugá anto bo sinti Romand'é bo soño. zum zum ta bin kompañá bo den bo orea. E ta nèt bo pa bo pa bo mèld zik tambe. Ta bon èsküs pa bo mèld zik. Pasobra e Mi no asina durmi sa bon Aruba. nochi. No, mi durmi bon nochi pasobra koriente bai na mi kas. Anteora mi ta mèld zik. Pero un rato asina aki, biniendo bèk riba loke loke ta un ehèmpel bibo, si bo ta koriendo riba karetera, bo ta bin ban di brandweer bin ariba, bai yega rotonde di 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 bai yega na rotonde di di airport, bo ta mira kon desastre kaminda ta, pero wanneer bo kore binti meter, bo a subi e kaminda bon, anto esei ta mantene ta wòrdu mantene di ko. Pero por ta tin un hende den studio por ta e por konta un tiki mas di esei. Dikon tur rònt di retònde ta na wèrki i awor ku mi ta hando keho ku hende ta bin djariba, nan subi e retònde lora tin buraku. Ke men deo ei, bai dal un kaná ei banda, na pia men bos por sali, bo no mester gasta gasolin. Na pia men bos por sali dal un kaná, anto wak rònt di retònde biniendo djariba lora bo ta bai haya buraku den kaminda ku señor awor e zundrami. Mi mester tene einan. Hera mi ta pasa su voice note pa bo skuch'é kon e ta zundra. Dude, ke esei ta kai bo e Waterfalls? Pasobra kabi No, lesa ki no, e parti ei ta e kai. Waterfalls ta 180 miyon. Ta oma kabi lesa, ma ma lubida e sifra. Esei e kosta pa trahe, pero ora Aruba kabi pag'é, Nan kuatershen nan i ta mantené. binti miyon. E ta inkluí e mantenshon en pa ora ku nan kibra par di lus ta bini bia, e trabou preventivo, etsetera. Pero te awo. Por nan a invertí, nan a ko i anos tin ku pag'é. I paso di otro manera mi ta duda ke no tabata por, ni komo ku tin surplus. Pero esei ta un proyekto bon pasobra bo ta wak, bo ta mi no sa kiko ta pasa ora ku e kontrat kaba. E ora ta kai den man e gobièrnu atrobe. Na binti trinta i nuebe ta kaba, òktober. Òktober, Nos bon tin hopi fecha. tempu pa pensa ainda. Pa pensa ainda kiko ta bin pasa. I Pero mane, pa i boso mane e, komprondé. i mane ke panorama polítiko ta kaba tur wikènt. Djabièrnè bo ta bai laga e panorama polítiko manera bo ta landa djaluna mainta seis El a or kambia. i ya kaba el a kambia. E tabata un toverbal. Ke men djaó pa binti 39 ta hopi kos por pasa ainda. Hopi kos por pasa. Pero dis pa boso hay un idea. Pero aki rato si kombersá riba esei pasobra por ta tin un hende aki den ku ta bai splika un tiki mas riba e diferensia ei. Wanneer por ehèmpel e rònt di rotonde di airport i despues bo sali binti meter bo a subi kaminda bon bon. I esun ei. Bo ta pone mi kòrda ora bo bai Sint Maarten. Ah si, e parti franses ku e parti. Hulandes. Ah, bo tin ku maka mei ora bo bai. Gran diferensia. Kon yama e siudat bani Tijuana, esun di Merka. Pa bo bai Tijuana bo ta bai Merka. Tambe ku bo bai. Ah, e San Diego. San Diego. Bo ta sali San Diego, pasa e frontera, Bane bo drenta Tijuana. Pasando e frontera bo ta ripará bo drenta Mexico. Bo ta tur na werki, tatu, yerba ta bai te kasi dak. No, e, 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 tatuaje, e tatuaje no, come coi, e, coi Tatu no, graffiti, graffiti. Graffiti, graffiti. Che men, vamos a, en realidad algun diferencia asina grandi. Pero anyo, em, na Bubali tin un chauffeur kabin hasi misa di aurora den cura di hende. Dikon? Paso cinco di marduga burachi el a dal cura basha bou y bay dal den muraya tambe lanta tur hende fi soño hasta bisiñanan a spierta. E tabata bebí i nan a detené. E tabata kore un Geely A shete ocho nuebe sinku ocho. Shete ocho nuebe sinku ocho ta e number dje outo i nan a detené e shofùr Kiko ku. ta Geely? Un marka nobo? E ta un marka nobo, mesa. Bo ta bo ta lesa bo website? Di electronic? Bo ta lesa bo página, bro? Ah, mi escucha nomber aquí nunca. Hasta nan Geely. ta haci propaganda pe 24 ora. Sí. Bueno, el a dal, pero el a dal. Oh, mi sa sa di pieza, pero con tal que el a dal, sí. Aftercare. After sales. Pero e auto queda na werk, pero e cas tambe sufri hopi daño. Y, y, y pa bo derecha un muralla asina aquí, e ta bay causa E ta basta mucho sec. nobo, sí, mi espera ta segura all risk. No, no, e auto nobo, pero chauffeur ta burachi. Mi sa seguro ta paga. Esey tambe ta un situacion Ah, pero seguro ta fastidioso. paga, pero ta cobra bo bek, segun mi. Ah, well, ora ta cla, no? Ora ta cla. Ta tin un tourbus tambe ka kima. E a tuma nota, humo ta sali for dje motor. Esaki tabata yera tardi, net dilanti edifisio di Garage Central, Sabana Blanco. Antes di nada ber ku Garage Central, no? No, antes di nada ber. E tabata Bai na bai casualidad e banda, banda. para auto nan. Ariba e ruta ey e ta ta. Y manera bo me por mira, esaki ta loke ka resta y el a, el a hera kima lugar tambe. E glas a sufri daño. El a hera ki mi lugar. Pero esaki a sucede un, un, un tour, of un O, un dje auto nei, um, un tour, un tourbus a pega candela. Esai ta e loke resta, bomberonan a yega y esai ta loke a, a, Alif? Motor World, e di Motor World ta. Ah, ok, bon. Ok. Tambe mi kier a informa cu e team Tabo Buraco a pasa na Tanki Flip, anto el a haci Tanki Flip Ponton un area estilo Dalmatian. Ke men, kina bo por mira con e gainan aki ta move mesora traha. Um, nan ta wardando ketu bay baba um, ku for di aña pasá a bisa ku manera aña bolter, e bisa kua E aña. no a bisa kua aña, sabi zonder por nada. El a bisa un januari gobierno kuminsá basha asfalt. Ora aña bolter, e bisa kua aña i Por ta nan lo Mike de, kuminsá por ta basha Mike de asfalt. Meza mero bin basha asfalt mi ta wak. Pero te, te ainda nada un sosodé, pero nos amigunan di Team Tapa Buraco ta sali kargá ku asfalt pa bai bolter kos aya I tapa e buraconan pa ora e brandweernan sali, pa e dal den buraco anto lo yega sin awa den tanki na candela. Awor pasobra ora bo ta dal den buraco e awa ta yanga, e awa ta sali for e truck. Anto e ora ei nan por sali trankil sin ningun problema for di brandweer pa bai paga candela. Un auto tambe perde control awe marduga, esaki tabata net despues medianochi awe marduga, ban di reton di Superfood, chauffeur di un pickup cora A perde control, ba caminda, dal den pal di luz. Y polis, personal di ambulance yega na e sitio pa asina brinda asistencia. Chauffeur hay un kap na cabes, pero daño material tabata basta tambe. Asina ta cu tin pal di luz pa paga. Ta bo mira e salbadornan di bida, paramediconan cu ta yega mesora pa atende cu e situacion ora cu polis tabata presente na e sitio. Den área di Club Eketillo ta pidi atenshon paso skol ta bai kuminsá i aparentemente nan a pidi kaba pa manda un plug p'e hasi un clean up e banda i te ainda nada sosodé shownan. Kinan tin hende ku mester pasa na pia i bo sa bo bo habri bo aña skolar lo bo ke habié den un forma agradabel pero esaki ta imágennan ku mi ta mustra bo di e situashon ku tin den área di Club Eketillo ku ta nèt nèt serka dje skol. Anto ta hasi un yamada na un plug pa pasa un bainta un rato. Boso dal un clean up rond di Club Keketio pa asina ora e muchanan yega skol sea na pia of den auto. Mira kon mahosa ku kita. Hende no por kanda riba sera. Ban mantene kada biaha ta tene ku di mas plug ta bin. Pero aparentemente esnan ku ta maneha e plugnan segun mi, segun mi. Nan kore wowo será riba Aruba of nan no ta wòri mes ku e situashon ku tin tanten ku nan ta biba bon na DOA. Pues, of nos amigunan di Bureau City Spectre bosnan ta masha aktivo mes i bosnan ta reakshoná mas rápido ku kualke otro tim. Laga nan bai dal un limpiá e bandanan pasobra aña eskolar ta bai habri. Anto e hendenan ta pidi pa e muchanan ku ta kani banda of etcetera, nan tambe ke habri un aña eskolar felis i kontento ku nan área kompletamente limpi i aksesible. Na den mesun rosea mester bisa ku na altura di Cerro Colorado tin un hotel ku nan a kuminsá kuné, un boutique hotel, pero ku nada el a keda ei nan. Nan ke meta manera un spookhuis. Ta pidi pa por fabor esnan ku ta doño òf kiko a pasa, mi no sa si nan a stòp nan òf plaka kaba na kaminda òf ta den pandemia nan a stòp e pasobra plaka kaba. Pa por fabor tira un bista i hasi algu ku e situashon òf bend'é pa otro desaroyadó por hasi algu kuné. Pero e tuma hos bista kaminda ku e ta awor aki. El a keda na mitá i einan ku ta un área ku kada biaha ta birando mas mas bishitá pa turista, esaki no ta un bunita kos. Esaki ta den Cerro Colorado. Papiando di asfalt etcetera, usuarionan ku ta paga nan motorrijtuigbelasting ta pidi pa tira un bista na e rotonde ban di RCA. Einan tambe. Esaki ta den un situacion, condicion malo. Ta yega ora pa busca un otro forma, pasobra tin suficiente espacio rond di banda pa bo traha un rotonde mas drechi. Un miho rotonde, un area miho, mas safe pa trafico. Esaki ta yamada di e hendenan pa e rotonde di altura di RCA na Solito. Por fabor, boso wak i drecha i wak su condicion rond di dje, etcetera, etcetera. Ta peticion di e hendenan cu ta pidi nos. Anto si bo ta buskando djampou, atrobe mi kier akorda bo, bai buska bo djampou ku bo pargo i bo piská kòrá di plato ku a yega fresko fresko na Kampion. Bai busk'é pasobra e ta bai bani pan kayente i e ta kaba lihé. Di mes i si bo yo pika temperá, tambe bo tin ku bai kuné. I tambe e komedia su teketnan ta bayendo mane pan kayente. Teketnan di komedia, hey! Tin hende den nos kas ku ta bai tuma lugar na den auditorium di Odes Nuevos. Teketnan ta un show tin sinku di sèptèmber. Sinku di sèptèmber un show e ta bai ta na Odres Nuevos su auditorium na Paradera kuater. Buska bo ticket Setco Boulevard, Setco Essoville. Ke men na San Nicolas i na Playa dos punto di benta. Un show so, djasabra sinku di sèptèmber. No keda sin buska bo ticket, pasobra si no bo ta keda afó. E ticket ta bayendo manera pan kayente. E stoelnan ta limitá, ta un show tin. Si bo ke hari i gosa, ante ora ei bo tin ku buska bo ticket di komedia. Awe tin treat, Pascal? Si. Dikon? E ta ei kaba. E ta ei kaba? Gaña? Si, si. Jason a fi'é. Jason a fi'é i e treat a yega. Awe nos kier a felisitá nos kolega Edward Alá del Orbe. El a kumpli un aña mas di bida. Ta pabien di parti su pareha, su yunan i su nietonan ku ta manda bis'é masha masha pabien opa. I tambe Na Hulanda nan ta na Hulanda opa nan ta yam'é. Awe wel abuelo Alá a hasi aña. Abuelo Alá a hasi aña. Pabien Alá, gosa hopi. Tambe di parti di e pitbull ku bo tin na kas ei, pasobra e ta esun ku ta kome e Tur nos resi kumida. Tur nos resi kumida. Segun Alá, warda esei pa mi, warda esei pa mi. Pero segun mi, tur mainta Alá ta dal su kalentau na kas. Pabien Alá, i m'a tende, m'a tende ku Jason Inesia a a fix e cater a na bo voorschot, pa asina bo manda nos un treat awe. Pero nos tin bishita den studio y awe nos tin conversa un rato cu un lider politico cu tabata parlamentario, tabata minister pasado y parlamentario recien tambe. El a drenta, el a sali. Ma te acorda era tin un cantica te bisa drenta, sali, den borea, papia ki bo ke. Otmar, bon tardi, bon bini. Tau tin un ku yama Den skochi bo mama. Bai bai kas di bo mama. Esei tabata Vicente. No no no, era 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 era. Boy today. Petre Petre konosé e kanshon ei bon. Den FC 50 koló biña. Epa. Eso si. Laga nos bai bek na na e entrevista aki hermano. Mucho koe papia. Hermano e nos a invitao bo nos papia riba politico un rato. Bo kaso ta biniendo tambe pero prome ke esei e. Bo tin hopi aña den politica y bo ta mira algun desaroyo. Kico na bo manera di mira, con abo ta mira e situacion politico awe djaluna? Bon, prome cu tur cos danki pa e invitacion. Manera bo bisa, despues basta dia atrobe bek activo aki na nan y Manera bo a bisa no, mi ta kere e e panorama politico na Aruba, un rato pasa nos ta combersa riba por por ehempel aspectonan di infrastructura, casualmente mi ta drenta aki den, mi ta tene Speed ta menciona mi nomber pa loke ta trata Watty Vos Boulevard. Ah, bo inaugur'é? E, mi inaugur'é, ma Benny a laga mi cu un tarea atras, mi bo ta acorda con con mi a tum'é over no, ke ke awa ta para banda di di di, cua mi lugar einan? Patersa. Kodems henana, si, desastre henana ku ku tabata tin, pero si, mi ta kere. Un ta kulpi Benny si, no, pero. Ablief? Un ta kulpi Benny si. No, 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 no. Henter e sistema ku tabata planifiká mester a wòrdu adaptá, nos a kambi'é tempu ei tambe i ta e ta un bon proyekto wak, tin bia bo tin ku duna mérito, mi ta kere tantu e Green Corridor komo Watty Vos Boulevard, hopi keho riba dje, meskos ku hospital. Politica naturalmente no ta no ta falta palo pa dal cachorro bo tin cu dale, pero na final di dia ta proyectonan cu ta cu ta bon, naturalmente por ta e maneho di dje ehecucion no a bay completamente manera mester ta shen shen, pero na final di dia e ta mustra si cu ora sector priva tin cu take care di un proyecto di algo e ta wordo bon haci y den e caso aki nos a mira e mantencion cu tuma lugar tanto pa Loke ta trata Green Corridor, ta kòrda sierto momento hasta nos a mira kritika riba e e lag fin di asfalt ku nan a pone riba Green Corridor, pero e kiko kiko, pero wei ta kon el a funshoná, wak kon bon el a keda i na final di dia mi ta kere Aruba bèrdat nos ta paga hopi plaka pa pa esaki, dikon? Pasobra nos ta papia di hopi plaka ora nos no inkluí mantenshon. I ora bo no mantené bo kas, ora bo no mantené kalke karetera, kalke infrastruktura, bo ta mira kiko ta sosodé rònt di Aruba na e momentunan aki. Ke mi manera bo menshoné, mi kere un proyekto ku a kosta pa loke ta trata su ehekushon, shen i ochenta, ochenta mion ta finalisá despues di binti aña òf ta bintisinku aña na kuatroshen mion, pasobra esei ta e diferensha, no? Ora bo tin ku mantené e kaminda ei pa binti, bintisinku aña ta kosta bo mas hopi ku loke bo a trah'é mes. I bo ta mira den edificionan di gobierno tambe cu si bo no mantene nan den binti, binticinco, trinta aña, bo ta hay un ruina na final di dia cu ta costa bo dobel, tripel e prijs di loke un edificio asina nan ta costa. I pa loke ta trata e aspecto aki di infrastructura, pa caretera specificamente, criticanan ta birando mas grandi tur dia pasobra bo ta mira cu no tin un maneho pa atende cu e situacion. Nos ta cobra pa aña entre 36 cu 38 miyon florin na na wegenbelasting, na nummerplaat, dus loke hendenan ta paga pa aña. Pregunta ta, kuanto ta bai na karetera? Bo ta paga pa bo por subi kaya, pero kua kaya bo ta subi ku nele? I si tur aña bo ta paga entre 36 ku 38 mion, mi ta kere tin un momento, nos a papia den pasado i mi ta keda para pele, bo tin ku kuminsá hasi parti di e belasting aki at least un bestemmingsbelasting. Bo tin ku bisa ku pa aña Bo sa at least kuminsá ku mitá di dje, djesinku mion pa aña ta bai dediká na mantenshon, trahamentu di kareteranan nobo akinan na Aruba, kamindanan nobo akinan na Aruba, pasobra e défisit ku tin den traha kaminda, traha kaminda nobo den momentunan aki ta rònt di 350 pa 400 mion florin. Pa no papia mes di mantenshon. I si i si nos kohe e bedrag un rato ku ku bo a menshoná, Patrick, Si bo ke traha treshen miyon florin mes na kamindanan ku ta deficit pa nos por drecha tur kaminda na Aruba, entre treshen ku kuatshen miyon, esei ke men ku bo mester un presupuesto pa e next binti, bintisinku añanan di mas o menos un biyon florin. Pasobra esei ta loke ta bai kosta bo una bes ku bo a traha e kamindanan aki pa bo mantene nan despues di esei. I si bo no tin un bestemmingsbelasting, si bo no disidí, tende, nos ta bai koi parti di e plaka, eigenlijk mester ta 100% dje plaka aki ku bo ta paga na nummerplaat, tin ku bai na mantenimiento i drechamentu di kaminda. Awor aki ta bai sero, nul, na na esaki i mi ta kere ku una bes ku bo tin un vishon, ora bo tin un maneho, ora bo ehekutá, bo pone, hasié un bestemmingsbelasting, Mi ta kere asta hendenan lo ta dispuesto pa paga mas tambe den futuro si nan sa ku nan plaka ta bai pa e kaminda ei. Kòrda bon, ora bo ta biba dilanti di un kaminda ku no ta asfaltá, ku tur dia bo tin ku sali seis, shete, ocho biaha, bo outo ta wòrdu kastigá, ta wòrdu kibrá, bo tin ku biba e stòf, kasnan ku tin ku tin ku mantené nan mes será. Mi ta kòrda tempu mi ta minister infrastruktura den periodo di dos aña, Nos a hinka mas o menos un 30 miyon florin pa loke ta trata kamindanan ka wòrdu drechá. Ta ota un alivio enorme den kalidat di bida di nos hendenan. I si bo mira di e periodo ei pa awor atrobe, no tabatin práktikamente ningun invershon den kaminda. Awor, señor Otmar, señor Oduber, wak, no ta posibel ku manera ta sosodé den eksterior, na momento ku bo traha, meskos ku bo traha un edifisio, bo traha un kaminda tambe, Bo por laga e ingenieronan, expertonan haci un calculacion cuanto duradero e ta, cuanto tempo e por bay, cu mantencion of sin mantencion, anto bo por programa tambe e temponan cu bo por, cu bo tin di, bo ta obliga na mantenele. Esey tambe ta posibel, toch? Claro cu si, bo por haci precies, bo sa precies con, con bo tin cu mantene, ta depende con hopi bo ke inverti, bo ke inverti e camindanan cu un banchi of sin banchi ta haci un verschil grandi tambe, si bo ta pone un banchi pe asfalto mante. Pero na final di dia pa loke bo tawata pèrdè dor di no pone banchi ku ta un invershon hopi mas grandi, tawata hopi ménos di loke bo tin ku mantené kompará ku si bo traha ku banchi. Ke men p'esei hopi bia bo ta wak e último añanan práktikamente gobièrnu no a traha nan ku banchi. Pero e verschil ta hopi grandi ora bo mira ku gobièrnu ta pone kondishonnan sí pa sektor privá, ke men si abo tin un verkavelingsplan òf si abo tin un proyekto di un di un edifisio ku bo ke traha, Gobièrnu ta eksihí bo pone kaminda, dus e ta un eksigensia pa sektor privá, si bo ke traha un verkavelingsplan, bo mester traha kaminda ku banchi, etsetera, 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 ku ta pone atrobe ku e preis ta bira hopi mas karu pa e hende ku ke kumpra un tereno pa traha su kas den e verkavelingsplan Esun ku aki. banchi ta esun ku bo tin di yena tòg? Ku bo ta basha, bo ta basha beton na banda i bo tin, pero gobièrnu mes no ta mara su mes na esaki. Gobièrnu si ta traha verkavingsplannen, por ehèmpel, mi mes den mi mesun periodo, kaminda ku no tin kaminda ta wòrdu traha ku esaki. Anto ora bo ta puntra. Unda e midí ta pasobra bo ta pone ku pa sektor privá si e ta un eksigensia, ta pone ku e sektor privá tin ku bende su tereno na su kasnan hopi mas haltu pasobra ta eigendom terrein, no solamente pa e tereno, pa e infrastruktura ku bo tin ku krea huntu kuné, pero gobièrnu na su turno ta duna erfpacht ku ta kosta hopi ménos na e siudadano, pero bo no ta pone kaminda pa nan ku bo ta pone ku e défisit di kamindanan na Aruba ku falta pa wòrdu asfaltá i drechá ta hopi mas haltu. Ta midi ku dos midí akinani. Totalmente. Pero ta konta posibel ku mi ta paga mi wegenbelasting, anto ta sero ta bai pa e proyekto di trahamentu i drechamentu i mantenshon di kaminda. I konta kuantu outo nos tin awe, konta kuantu VK nos tin riba kaminda. Mi segun mi nos a matende ultimo nos ta papia di ochenta, nobenta mil outo na Aruba si bo konta. Ma mira, ma mira 7000 y pico number, ah, 7000 y pico na di VWA. Na VWA, imagina bo. Y ta hendenan cu ta bin Aruba, bo, bo, bo por hasta tin un tarifa mas halto pa nan. Ja. Ta turistanan cu ta bin usa un infrastructura cu t'ey, bo por bisa cu e placa aki ta worde bestemd pa por traha caminda aki nan na Aruba. Pero bo mester tin curashi. E ta tuma determinacion di un politico pa bisa tene, pasobra kico, ami ta bay papia cu e minister financiën, mi ta bisa minister financiën cu awor aki e suma cu bo ta ta haya den bo, den bo, den bo totalidad e nanan, ban deni, ban dediké na hasi cosnan corecto. Wa, wa, bo ta, TPF, por ehempel, ta un, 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 un impuesto cu ta, cu ta dirigi. Ata su placa cu e ta haya ta un placa cu ta dirigi. Loke ta worde cobra na airport awor aki nan pa loke ta trata e parti di environmental, bon, ainda nos no sa unda e placa ta bay, si pasobra un par di miyon pa aña. Pero nos no sa unda ta bai precies. Ta placanan dirigi cu bo sa e ora cu e resultado di loke bo ta inverti, pueblo ta wak y ta bisa bo sa, concho, si mi tin cu paga mes 25 florin mas pa aña, si mi tin cu paga 30 florin mas pa aña. Imagina bo abo, Godfrey ta biba den un caya cu pa 30, 40 aña no tin, no tin caminda. Bo ta kere bo no ta willing pa paga 25 florin mas y awor ke bo ta paga 300, bo ta willing pa paga 25, 30 florin mes, tanten ku bo sa ku dilanti mi kas ta bin asfalt y bo ta bai mantenel e calidad di bida, e stof, e salud di e hendenan den e barionan, etcetera, etcetera. Pero atrobe bo mester tin decision. Nos a papia, Patrick a puntra riba e panorama politico, ta ta pone ku parse ku na Aruba nos no ke tuma decision mas. Nos tin politiconan pero den nada decision no ta cay. Of te ambtenaarnan tin di tuma esakinan pa e politiconan manera nos ta mira ultimo tempo? Bon. Aparentemente despues di diferente cosnan cu a sucede entre otro cual bo tambe ta pasando aden ta motibo cu no hende ke tuma decision. Ja. Ante ora mi ta bisa ora pakico bo ta bin asumi bo responsabilidad como mandatario. Correcto. Pasobra ta bosnan di cual pero un ta e gobierno kiso otronan tambe. Si. Si. Cu ta tey prome. Bo ta mira e ta un trend speed di e ultimo dies añanan practicamente. Bo ta mira cu tur hende tin miedo di tuma di tuma decision. Na momento cu bo a baha. Mi ta kere hasi un tiki prome kesey. Ora ora a kuminsá tambe tur e parti di di ban yama nan investigashonnan, ta kere hopi di nan por ta persekushonnan ku ta tuma lugar, ku sierto momento bo no sa kiko ta e origen di nan, a pone ku sierto momento niun mester ke tuma responsabilidat. Pero OM ta bai traha dje kon esei? E despeda si bo verdachte, asina di nochi pa Bisa bo mainta. betrouwba, betrouwbare bronnen a bisa, nieuw nomber. Anto ora bo puntra ken ta betrouwbare bron, bo no ta haya nomber pa sa. Ta peligroso, de ora e ta pone, esei bo ta pone situacionnan manera esaki, anto ora ei mañan bo pone un ko, bo manda un karta, bo manda un ko, nan ta interprete tal ko, e ambtenaar mete bira bai keha bo, brother. Pero e peliger ta ku bo ta haña bo ku hopi hende por haña miedu tambe. Enton hende drechi ke ta haci politica. Anto bo ta haña bo ku un verwatering, bo ta haña bo ku un situashon hopi fervelu, hopi fastioso, kaminda hendenan ku no ta apto por drenta politica. Pasobra esnan mes ku ta apto bisa sorry, ami ta un register accounting, mi ta registra na un kamer na Hulanda i nan mi tin miedu di mete pasobra nan ta nan ta stempel mi aki nani. Wak, e ta asina kaba. E ta E asina kaba? ultimo elekshon bo por a mir'el den tur partido politico, inkluyendo e partido ku mi a lidera, Ku hendenan tin gewoon un temor, un miedo di partisipá den e mundo polítiko na Aruba. Pasobra i e no ta solamente pasobra ku polítika tin un mal nòmber anto p'esei mi no ke join, pero no tin protekshon tampoko. Anto esei ta prinsipal. Mi ta kòrda nos a hiba e diskushon ki ora mi tabata den parlamento tambe m'a m'a kuminsá e proseso den den e vaste komesinan i i den e den e cha, loke nos ta yama cha den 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 parlamento. Pa loke ta trata e inigualdat ku tin, por ehèmpel, entre Aru, Hulanda ku Aruba, pa loke ta trata protekshon tambe dje polítiko. Ayanan bo tin un artíkulo 119 i p'esei den e último 46 añanan, 47 aña di polítika di Hulanda bo no a mira un minister wòrdu persiguí pasobra bo mester tin pruebanan kontundente promé ku bo ta kuminsá un investigashon. Na Aruba ta mundu riba su kabes. Na Aruba nan ta tende manera ku Patrick a bisa un bron ku aparentemente ta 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 hopi konfiabel ta kuminsá un investigashon i e ta kaba el a kuminsá na China el a kaba na Merka. Ta modo di papia pasobra e e tin e ta haya un meta totalmente diferente i i pió ta ora Cierto momento mi ta scucha declaracionnan di mandatarionan, por ehempel e siman aki riba e acontecimentonan cu ta tin ta bisa tende, no pero ami ta mandatario pero ami ami no ta bay mete den decision dje ambtenaar. Ta como si fuera cu e ora bo ta puntra bo mes pero pakico e ora mi tin mandatario? Na final di dia mandatario tin un deber, e tin un responsabilidad, e ta carga un responsabilidad persoonlijk pa su pa su cartera, ke men pa un mandatario, anto esei ta bisa bo caba cu nos tin algo robes fundamental tumando lugar den politica na Aruba, cu ora un mandatario bisa bo tende, pasobra kico no, pero ami no ta bay touch e ambtenaar of ami no ta mete pasobra e tin cu carga su responsabilidad. Ta pesey bo a worde eligi pa pueblo. Of pesey parlamento cu a worde eligi pa pueblo a pone abo como minister, pa abo carga e responsabilidad pasobra Niun hende no por bisa mi na Aruba ki na niun hende, mi ta ta djes aña minister, ku ningun desishon ku wòrdu tumá dor di un ámtenar, e minister no por bisa mi mi ta na altura di dje. Correcto, bo ta Mi yega na no un sa di punto, dje. si bo ta yega na un punto ku ta regardá ski den kaso di Mike de Meza, entre otro, ben nos mira bo kaso. Bo ta menshoná un ehèmpel kinane ku nos no ta midi ku mesun midí den Reino, rumannan. Artikel 119 lo bisa. Correcto. Mas di menshon den fin di siman akinan ku hende mi sa ku ta na unda presis, Ku si bo kompara e kaso di Mike de Meza anto meneer Hans Wijers di D66 na e 94 mester a haña mesun tratamentu manera Mike de Meza haña. E tambe tin problema fiskalista ku un nogoshi ku e ta tin na Bonaire. E prome be ku D66 a saka asina tantu asiento. Mi ta kòrda dikon pasobra nos a kampañá pa defuntu Hubert Fermi na Yu di Kòrsou e prome ku ta den e Tweede Kamer na Hulanda. P'esei mi tabata ta hopi yegá den e kaso aki. Pero e 119 ei a proteh'é. Korekto. Anto ku ki midi nos ta midi? Anto ta nos ta e nos ta mas santu ku Papa di Roma den Reino? No, pero mi ta bai mas leu, Godfried. Ken ta esunnan ku ta hasi investigashonnan na Aruba? E mesun Openbaar Ministerie i PG-nan i fiskalnan ku na Hulanda no por hasi loke nan ta hasi na Aruba, gewoon ta prohibí, pa lei ta prohibí, nan ta wòrdu mandá Aruba, nan ta hasi na Aruba loke nan no por hasi na Hulanda. E, wak, atrobe. Pa tur hende komprondé, e artíkulo 119 ku ta poní na Hulanda na e momentunan aki pa kual manera fásil pa nan bisa, bo sa na Aruba tin un kantidat di korupto, tin un kantidat di polítikonan ku ta hasi kosnan rubes ku por tin. I mi ta bolbe bisa, kada un manera ta bisa sinta riba nan plar. Kada hende ku a kometé un eror tin ku, mi ta bin ta aki pa defendé niun polítiko. Pero tin stigmatisashon, señor Oduber. Mi ta sinta, Total. mi ta sinta huntu ku Edward Pieters. Algun luna pasá nos sinta, nos a bai Tweede Kamer, nos sinta despues ku un dama di Partido Social Demócrata, mi ta menshoná kua partido, aha, ta un señora allochtoon tambe, nansé, bibá na Hulanda, papia ABN masha bunita. Promé kos ku e ta bisa, Edward, bo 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 lider di partido, anto ami, sí, pero mi a kaba di drenta, mi ta nobo. M'a bin aki na lugar di tal i tal persona ku nos konosé tambe, pero e promé kos ku mi ta drenta, nan ta bisa Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, Boneiru nan saka afó awor aki pa dje lista, ta Rovenest. Edward por bisa bo. Anto ami a proponé bo sa pa bo por haña un bista kon e islanan aki ta funshoná, bini ku un programa di uitwisseling. Abo ta bai Aruba, bo ta bai Boneiru, Kòrsou, anto laga koleganan dje islanan remplasá bo ku nan Tweede Kamer ku nan por orientá. Wak, atrobe manera mi a bisa un rato pasá, kada polítiko mester sa i mester para responsabel pa nan aktonan. Pero si bo kohe e dos último zak, si mi kohe di señor De Meza i awe, ya, na sèptèmber nos tur sa ku e zak di mi tambe ta haya su vònis. Pero si bo mira loke ta tuma lugar na Hulanda, hamas i nunka E kasonan aki por a bira ni un holó di un kaso na Hulanda. Pa mi kuminsá ku esun di señor De Meza, i mi ta ei pa defendé señor De Meza, señor De Meza mes mester por defendé su mes, mi ta kere el a hasi hopi bon tambe. Pero si bo mira ku un kaso ta kuminsá ariba un akusashon na un mandatario ku segun mi ta mester ta kiko ocho, nuebe, dies aña minister, ku akusashonnan di penal, Den e kaso aki pa un investigashon penal tuma lugá. Pa esaki por tuma lugá na Hulanda, bo mester ta tin pruebanan delantá ku algu robes a tuma lugá, anto yora ei na Hulanda bo por kuminsá un kaso kontra un mandatario pa bai wak. Kiko su kastigo mester ta konforme di e dje pruebanan ei ku bo ta tin kaba. Na Aruba bo ta haya, pa mi papia un rato di señor de Meza prome i pa loke mi a skucha atrobe, kada politiko ta defende nan mes, pero pa bo wòrdu persiguí un hende ku tabata dies aña, diesdos aña parlamentario, ocho, dies aña minister, tabata vise premier dje pais aki, anto bo ta lanta un investigashon kontra dje, Ku konsentimento, ami ta bisa tambe den e kaso aki polítiko, di su propio lider i di e koalishon, i mi ta bin riba dje dikon mi ta bisa esaki tambe sierto momento, pasobra ku un persona su accountant, pasobra esei ta e resultado awe despues di un aña i mei praktikamente, su accountant a vink af riba e deklarashon di impuesto en bes di na A na B pa un eror. Anto e eror ei, segun loke mi a skucha, no a kosta ni un sèn di belasting èkstra òf ménos òf mas. Ke men un tau tin duikment di belasting, un tau tin nada robes den e sifra, no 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 a hòrt un florin for di e pueblo aki dor di a purba ontduik belasting, pero simplemente pasobra tau tin un eror, anto ku despues un aña i mei Ku ba mancha, daña, lastra nòmber di un persona ku tabata vise premier dje pais ki añanan minister, añanan parlamentario. Anto pa bo bin bisa awor ki nan bo sa kiko? No, paga mi 2500 florin, pasobra esei a tuma lugá, pa mi nos keda sin bai korte i eigenlijk abo no ta aseptá, dus bo no tin niun kulpabilidat ku abo a hasi algu robes. Simpelmente ku pasobra den lei di belasting ta poni ku bo no duna un informashon korekto i aparentemente su accountant a marka un kos ku no tin un konsekuensia finansiero. Godfried, e pregunta ta, Patrick, Speed, pa 2500 florin bo ta kondená un persona ku su su bida a wòrdu entregá pa polítika na Aruba? I e por ta awe pa Mike de Meza, e por ta pa Eddy Briesen mañan di partido mep, e por ta Otmar Oduber di partido PPA. Ken ku e ta, algo ta fundamentalmente rubes. Pero hermano, nan nan nunca ke perde cara. Pero pero mi ta Lógico, haña. OM nunca kier perde cara. Mi ta haña ku nos mester wak e tijdlijn. Pasobra si bo dis papia, bo por haña un hende bisa bo si, pero ya, bo sa tòg. Den e tijdlijn, promé ku bo yega na e keho penal, a kuminsá un investigashon fiskal, belasting. Einan Geoffrey Wever no ta minister ainda. Pasobra e ta huntu ku Mike de Meza den meun grupo pa skri. E ta minister si, pero di e gobièrnu anterior, di ekonomische zaken, no di finansia. Pero Xiomara Maduro ta responsabel. Pero mi no ta kere Xiomara Maduro tin algo ta maken den screening. Esei ta un autoridad cu mi no ta kere tampoco cu e PG ta bay yama Pa puntr'é a bay yama Rocco Chong puntr'é ey mi ta bay screen Mike de Meza e no ta e no ta asina. E tin su autoridad autonomo. Den e screening ey mi usa mi palabranan korekto, mi ta draag kennis ku den e promé screening señora Luann Gomez Pieters ta skibi, formateur, bis'é mogelijke belastingontduiking en of belasting, wat ta de palabra usa? Ontduiking of belasting. Fraude? No, desviá pa bo no paga belasting. Palabra no ta bin skirbi. Anto esei Mike de Meza ta hañ'é komo ruman bo no ta ministeriabel pasobra bo debe miles si no ta miyones na belastingdienst. Ora ku su accountant, su tax adviseur ta traha un kontesta pa formateur pa e defende su mes. Ora bo un belasting no ta yam'é bis'é, hermano, bin aden ki den pa nos sinta pasobra tin un kokinan ta mustra bunita. Bin un rato pa nos regl'é. Por ta bo tin rason, por ta nos tin rason, pero ban sinta na mes. E ta pidi den na mi un espasio pa mi defende mi mes? No. No. Pasobra tin screening. Ora el a manda un documento defende su mes, e di dos karta bin pió ainda. E di dos karta bisa ku Mike de Meza ta inmoreel bezig. Belastingontduiking. Ontwijking. Ontwijking. Zei de Belastingontwijking. Ontduiking en, En ontwijking. en of ontwijking. E di dos karta ta papia di e ta inmoreel bezig pasobra e ta tin yen kobransa anto e no a paga nan. Caramba. Bo no a cobra mi nunca. A pasa seis aña la verjaar. Abo faya. Otro belasting cu mi debe. Belasting cu ambtshalve bo a inventa. Anto bo ta bisa mi cu e e e e wethouder, e parlamen parlamento ora nan a trae ley, nan a bisa belasting bo ta cinco seis aña bo por cobra hende, si bo no cobr'é e ta verjaar. Esei tampoco no usa e verjaring. E verjaar. Anto el a verjaar. Pero dor cu el a verjaar, bo ta bisa formateur e guy aki ta inmoral. Ora cu sinta na mesa, ta resulta cu no solamente Mike de Meza no debe belasting, ta resulta cu nan a cobre di mas antes el a placa bek. E ta bay corte. Pues ta bisa nan bisa mi ki bo tin contra mi. Den corte, e señora Luann Gomez Pieters a bisa e huez, nan ta puntra e meneer ki debe belasting? No. E ta up to date. E meneer ki tin kos habrí, areglo, no, e ta up to date. Ta tin un problema na 2009, nos a regl'é. I tres, kuater dia despues bo ta entrega un keho penal. Ke men ora bo entrega keho penal, ya kaba bo sa ku hues a toets e kaso kaba i a bisa ku no tin nada. Minister president, formateur, abo ta aan het zet. Nombre hòmber si bo ke. Pero e ta pa mustra kon sistematicamente ma hinka un pia, caramba bo no a trompica, bo a mete por un otro forma hinka un palo den e e spak di e bais e wiel ta bai draai tog. Pero E ora e ora nos tin un plan, nos tin un agenda. Tin un agenda, tin un kos planea einan. Pero einan tabatin e interval tog. E interval kaminda ta ser bisa, no, el a paga tur kos, e ta e ta ministeriabel e ora ei. Ke men einan ei Mike Eman mester a silié pa nombr'é el anto. E no hay chèns. E no hay chèns, ok. Den dos ora di tempu el a bira verdachte. Ja. Entre e sentensia di korte i segun mi e di nan nombra un hende tin un tin un evento na pasobra nos a entrevistá Mike Eman na na kas seremonial di gobernador ta tin algu. Fe momento ei pa bai ofisina a yega un karta di PG bisa mi ta trek in e goed gedrag di Mike de Meza y mi ta informa bo oficial cu e ta un verdachte. E ora di mes bo por bira man. Pero bo pone con riba we riba riba tras di otro bo ta mira cu sistematicamente nos ambtenarij a obstaculisa y a secuestra gobernacion di pais Aruba pa un aña y mei. Ok, duna nan nan poder. Amo ke mete cu nan. E momento di screening. Bo no ta bay haña zomaar un hende politicamente responsabel. Pero 23 di mei, na momento cu a entrega un keho penal contra Mike de Meza, Geoffrey Wever tin dos luna caba minister di Finanzas. Y e ta, ke gusta of no, e ta politicamente responsabel pa e decision di Luan Gomez Pieters. Awor bo bo sa di siman pasa bisa Godfried, ya, bo sa, e koha bai asina, pero nos bo bai persiguí. E ambtenaar tin su. E ambtenaar, pasobra mañan ku Dios ke, ora bin un elekshon atrobe, e ambtenaar no ta bai screen niun politiko pa medio, miedo di persekushon politiko. Awel, e ora laga nan hasi loke nan ke anto, no? Awor ken ta bai seka Mike de Meza bis'é, Hermano, e un aña i mei ku nan a persiguí bo onterecht. Onrechtmachtige daad a wòrdu kometí kontra dje. Mike, Mike de Meza ta bisa mi, mi tin hopi doló, mi tin hopi rabia. Mi mama, no bin dos aña, hopi malu. Mi señora sufri di kurason a bira mas malu pa vida koki. Ami mes, mi mester a para wak OM bati mi. Mi partido no tabata para banda di mi manera mi a verwacht. Anto awor ku OM ta realisá ku no un, dos fiskal ta bin afó, ami no ta sa ku e di dos fiskal ta un otro fiskal ku a hasi e promé oferta. E promé fiskal ta un otro hende. Anto bisa no tin nada. Ruman, bo ke saka opzet? Sak'é. Pero ban reg, ruman, bo tin paga 2500 pa e ven, pasobra e ven ta afó. Un ta basia, pero e ta afó. Un ta skei, un ta transaksie ta. Anto, E ta pone mi bai bek, mi sa si bo ta kòrda, e zaak di MC, Hemsley Peters, Hemsley Tromp, diskulpa, president di Central Bank na Kòrsou, ku tambe nan a persiguí mes kopa belasting i na hoge beroep el a gan'é, paso no tin opzet. Pero awor un ámtenar, señor Oduber, ta bisa e formateur ku e hòmber aki, Mike de Meza, met opzet el a ontduik i ontschijn Ontwijkbelasting. Despues ta bisa, oke formateur, si bo no ta kere esei, e homber aki ta un homber inmoral. I awor. Inmoral. Ken ta bai trek e karta ni bek? Ken ta trek e karta no. Ken ta bai para konsekuensia di loke a sosodé? Paso algu a E sosodé. minister responsabel ta bisa bo no mishi ku ambtenar. Wak, e minister no por bisa i laga mi bai backpedal un rato Patrick. Pasobra e konan kita konan ku Ai, hopi bia nos no ta wòri ku neta polítika, anto ai, un rato nos bo ta na fabor di avp, di Mike de Meza, bo ta sostené, si no bo ta kritiké, ma wak, ma wak poli, eks polítiko òf polítikonan dame kritiká den e wikènt ki saka nan opinion ariba e e transaksi, kòrda bon, loke bo a bisa un rato pasá, un transaksi, ta loke Marisol Lopez Tromp tambe a haña, por ehèmpel, ora ora el a pleita ku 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 Chris Dames, anto el a haña un but, anto el a bira minister despues, ke men, e ta un transaksi, nan bo ta paga pa pa. Lichtvaardig. Lichtvaardig ku bo no a hasi el ku opzet, etcetera, etcetera. Esei ta mesun kos ku ta luga. Pero si nos bai bek bek loke bo a kabi bisa, e momento ku den bintikuatro ora, den ménos ku bintikuatro ora, Ministerio Públiko ta disidí di kombertí un hende den un sospechoso i lanta un kaso kontra dje, un por sosodé na Hulanda. Ta kon Ministerio Públiko por a investigá den diesdos ora pa disidí ku no, pues E homber ki bira un sospechoso pasobra el a comete algo robes. Boso ki ta mas tristu? Anto pa despues, sorry ku mi ta interrumpí, pa despues bo mes komo Ministerio Públiko bin bèk, anto bisa meneer ki bo sa kiko, no, nos ta bai kobra bo 2500 florin pasobra bo accountant a marka un aven ku un kor robes, pero ku no a kambia nada di e plaka ke bo no a duik ni un florin di belasting ni nada. Mi punto ta, ken ta para responsabel? E koki, mi ke men atrobe, mi mi no ta bis'é pa Mike de Meza, mi ta bolbe ripitié, mi ta bis'é pa pa e posishon di polítiko. I tur ku lo bin. I pasobra mi por bisa bo tambe i i mi ta habrí, semper mi ta habrí ku komunidat i mi ta i mi ta drumi warda ku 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 ansiedat sèptèmber ku ta bai bati awor aki nan kaminda ku lo tin e vònes den e kaso di mi di hoger beroep pasobra einan A bai eksaktamente mesun kos. Otmar na drenta su kas, kas di su mayornan, su kas ku a kabi kima, na drenta na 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 ofisina, tur kaminda, pasobra tabatin shete akusashon kontra Otmar Dubé, ku Otmar a bende tereno, ku Otmar a laba plaka, ku Otmar tin miyones riba kuenta, ku Otmar su yu ta bende plaka. Te ku nan a persiguí mi yu, mi yu sali liber i nan no nan no a bai ni den hoger. Godfried, mind you! Imagina bo. Kuantu prueba ta tin? Mind you! Kuantu prueba ta tin kontra bo den tur investigashon ei? Awor mi ta bisa bo, ni un paso nan a trek en tur e akusashonnan ei, tur paso no ta tin base, pero nan a lanta un investigashon kontra mi, nan a drenta mi kas, nan a abusá, abusá di mi mayornan, mi mama ku e tempu ei ta na bida ainda, riba un kama drumí mitá lam, drenta den kas, spant'é mata. Pasobra a resultá despues ku nan a laga tur e akusashonnan kai. Tur! No ta tin un, ni un pida di un, ni un, ni un, ni un frakshon di un di nan a keda. E ora nan a bai kolga na un deklarashon di señora Marisol Lopez Tromp ku na e momento ei nèt a wòrdu saká for di partido, a wòrdu pidí pa baha komo minister, por ta den su rabia, den su kiko, esei mi no ke bai den detayes, a deklará ku Otmar lo tabatin dos hende ta traha sika dje ku eigenlijk no ta traha, pero e ta paga nan si. Anto nan a bai purba lenke ainda na mi yu hòmber, hinka mi yu hòmber den dje komo si fuera ku ta mi pa mi yu hòmber nan ta traha, mi yu hòmber a sali liber, yun dia nan un bai hoger beroep ku mi yu hòmber tampoko, pasobra no tabatin un base pa para riba dje. Otro bes e tot, mar, se nos ta papia despues di otro luna, poder di Dios, paso mi ta keda kere den hustisia, mi ta keda kere den nos leinan, kaminda ku bo ta prueba bo inosensia i mi ta kere den ultimo kaso ku tabatin na yüni, Mi por a trese tur e pruebanan dilanti i nos ta wai warda, wacht af e e vònes ku ta bin otro luna. Pero ora bo bai bèk anto mira ku ta e mesun modus operandus. Bo ta bo ta purba pega un kos, pa kolmo ora e kaso di mi a bin dilanti ku e hefe di loke nan ta yama e e e e RST, ta kon yama e koi e veiligingsdienst ei? VD, V, RST? No, no, ta kon yama e VDA, otro? CD, CID. Mi ta kòrda e nòmber awor. Anyways. Abo ta buska esun di polis. Esun di polis di Aruba. CID, CID. Esun ku ta firma ku getuigenan of of of. Si, si, si. Si, e tin un otro nòmber. Mi bende e nòmber awor aki nan. CID. Pero e persona a fayesé, ke men e tabata poni pa bai testiguá, lamentablemente el a fayesé. Dios a tum'é den su reino promé ke el a haña chèns i bin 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 duna un deklarashon pasobra Kon por ta posibel ku bo ta usa ocho deklarashon, pasobra bo ta haña sa ku tin ocho deklarashon, pero bo no sa ken nan ta i tur ocho a resultá di ta falsu, tur ocho, pa kual nan a kita tur e kasonan, e e komo ta bisa, e sospechonan den e kuadro ei di bo, tur, shen por shento, pasobra tur ocho tabata. Anto ora nos a bai buska esun hulandes ei ora. Persona di di inteligencia Hulandes cu tabata den e caso bin cu nef di Hulanda mester a declara ante ta bou huramentacion ta bisa boso no boso kita pasa na Aruba e berdad ta cu nos no tin e instrumentonan pa por verifica e tipo di acusacionnan ki contra politiconan contra nos hendenan declara preto riba blanco cu awor aki ta por forma parti di e defensa di mi pa loke ta un Miembro di Openbare Ministerie ku ta investigá, ku ta mèrk nos an komo sospechoso, ta bisa ku bo sa bèrdat ta ku na Aruba no meskos ku na Hulanda nan no por afirmá, nan no tin instrumento pa nan por konfirmá ku kosnan ta bai promé ku nan por. Ke men kina ta hasi anto bo wak deklarashonnan di di hoofd PG-nan ku ta ota na Aruba, ku ta sali medio di komunikashon, mi sa mand'e pa Godfried, ta deklará bo sa na Aruba òf na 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 e westelijke gedeelte aki, nos akinan di Koninkrijk, Ministerio Públiko tin un man demasiado liber pa hasi i deshasí manera ku nan ke. Anto yori mará huntu ku e echo ku un ámtenar, pasobra na e kaso di mi ta bai di mi dilanti tambe, ta pasobra ku un ámtenar a kambia un desishon pa korigí, E problemanan aki ta riba pia. Bo tempo ke dwaling. Pero ora mi pregunta ta, den e caso di señor de Meza, ta duidelijk, ta duidelijk, el a sali liber, e no a haci nada robes, el a firma un transaccion di 2500 florin, berdad el a acepta un culpabilidad, pasobra na final dia e ta wantele pa su accountant, pero no ta tin nada robes, no tin nada cu pa malo worde haci of cu tin un consecuencia, y door djesey e por ta ministeriabel, e por bira minister. Mi no por imaginá mi, bo puntra mi, mi no por imaginá mi ku, pasobra mi a wak, Hesus, dia di rueda di prensa mi a wak e promé rei tabata okupá ku kantidat di parlamentario di di avp ku mi wak i un dia sali defendé. Ma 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 tende un yam'é Minister Mike de Meza. Awo, durante un aña yam'é Mike. Antes di no, pasobra semper ta minister mester a bira un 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 lider di partido ku a sali anochi ocho ora bisa no, Mike tin ku disdi awo si ta bira minister si òf no. Atrobe manipulando henter e proseso, pasobra bo tin un proseso di henter un screening ku tin ku tuma lugá Hecho ta. i bo tin ku kòrda ku for di day one, Patrick, bo a bisa un ratu pasá ku tabata ora e karta a drenta di PG, Minister President mester a mester a mester a nombra òf mester a proponé señor De Meza, señor Eman por a proponé señor De Meza for di day one. Sí. Pasobra nada un kambia awe kompará ku un aña i mei pasá. Awor, e punto ta ta, si bo mira el anto, si nos mester habri e kos aki, ku e tijdlijn, ku e ekspreshonnan ku a wòrdu duna, mira kon tabata brabu pa a persiguí, nos no papia di tunnelvisie aki, pero tabata un bewuste zaak, tabata ta un laga nos bisa, manera bo ta bisa, met voorbedachte rade. Echo ta ku kier a impedí, impedí señor Mike de Meza pa bira minister. I esaki ta su so. Mi ta mira el. I esaki den ambtenaar su so, no? Korekto. Pasobra e ambtenaar tin un hefe ku ta minister. I bo tin e konseheronan rònt ku tambe por a bisa bo tende, shon, e kos ki nan e vink af ki no tin un konsekuensa finansiero, ki bo ta hasiendo kontra señor de Meza? Edgar Vrolijk, mi ke sa promé ku bo yega Aruba bèk, a duna un deklarashon ki nan bisa mester por tin detras di e ambtenaar kinan. Pero por ta por a krea tambe mas problema pa evitá ke ta bira minister pasobra ta tin sierto puntonan ke no ta di akuerdo kuné. Por ehèmpel e Hoffa. Nos sa ku entre avp i Partido Futuro tambe tini un diskrepansianan ku nan no por haña otro sigur ku ekspreshonnan ku Mike de Meza a yega di hasi anteriormente i el a bisa ku e ta e lo vota kontra di e hòf aki pasobra meskos ku partido ta bisa tambe ta Hinka bo ta hinka, enkaser bo ta enkaser i bo pèrdè bo ta pèrdè derechinan atkerí ku bo status aparte. Ta p'esei tambe tabata serka señora Gerlien Croes awe meinta di lider di partido Futuro i kende ta minister tambe despues di un rueda di prensa m'a haña oportunidat pa hasiele e pregunta aki i mester fule tot aan de tanden. Skucha e entrevista aki. Pa kuminsá mi tin ku bisa souiso mi ta haya lamentabel e proseso ku señor de Meza komo un kandidat minister a pasa aden. El a yega na un akuerdo ku OM pero proseso òf kosnan asina por pasa ku kualkier kandidat minister. Den e kaso aki e por ta ami e por ta un otro kolega tambe. Desde un inisio di formashon dje gobièrnu aki efo hopi ta e rumornan i deklarashonnan ku m'a skucha, m'a vòlg den prensa. Como si fuera cu como un partido di coalicion nos tin cualkier obhecion cu un benoemen di un candidato di nos nos partido di coalicion, den e caso aki partido avp. Y mi ta kere e tin djaber cu historicamente situacionnan cu por a desaroya den pasado y mi ta hayele mas cu claro jammer. Mi tin cu bisa cu desde e inicio di e formacion dje gobierno aki tawata na cada partido independientemente pa haci voordracht di nan kandidaat ministersnan y cu den e caso aki nos como partido tawata tin un zeggenschap den esaki, sigur cu no. Y locual cu pa nos ta relevante ta locual cu nos ta acorda como gobierno y oposicion mi ta wak ta hunga su wega politico tambe den e caso aki y ta, como ta bisa? Ya pone pone mas gasolin riba e kandela. Despues mi interumpi ku señor De Meza na varios okashon a bisa ke no lo vota pro e lei aki p'e por pasa. Esaki lo por trese tenshon entre partidonan? Bon, momento ku mi no sa kiko lo ta e next step ku partido e partido en kuestion lo tuma, kual ta nos partner di koalishon, nos lo tende di nan, pero e realidat ta si ku si bo tin un akuerdo di gobernashon, Lo mester bai papia abiertamente riba e akuerdo di gobernashon, pasobra si bo no tin un akuerdo di gobernashon mas, e no ta vigente, no? E ya bo no bo no a akordá riba e puntonan aki. A akordá riba Hoffa. A akordá riba Hoffa. Ke men e akuerdo di gobernashon ta publiká i e ta detayá, lokual ku si a bin na kaminda ta e proseso. Wak, ora ku nos a drenta, Hoffa tabata, manera ku e eks prome minister mes ta bisa tur ora, el a post riba Facebook kuantu bia 99 por siento kla. Bo ta tin dos escogencia, of bo ta bay torno na dje momento ey full di nobo, pa mi sa cuanto aña mas, pasobra ya caba cada bes tabata tin, eigenlijk mi ta kere un tiki politicamente opzettelijk retrasonan cu a wordo crea, si bo wak e e transcurso di e proceso. Pero nos a bisa cu bo sa, E momento ei tabata tin dos topico ainda cu tabata ter sprake, e buitenlandse leningen y cuanto e besparing ta si nan tuma buitenlandse leningen over ora cu nan caduca. PPP tambe tabata un discussiepunt, pero ainda e IMF rapport mi ta corda ora nos a drenta no a wordo publica tampoco riba e normanan. Y mi tin cu mi tin cu recorda no, corda cu e manera cu e hof a wordo presenta, forma hibrido aki, Esei mi tin ku por ta bisa, bon pensá di ex prome minister, pasobra di mi ta ankra e normanan di e den e landsverordening. Ke men momento ku bo no tin e landsverordening, bo no tin Rijkswet tampoko, pasobra si bo no tin e normanan aprobá, anto e na discussie over di kiko Staten su ròl ta, si e ta pèrdè òf no. Pero e punto di bista ku nos tabata tin ta, bo sa, No ta tampoco te verantwoorden tanto aña cu bo ta cu Hulanda den un bay bin keda baila, keda baila, keda baila. Wa ba escoge cierto momento pa pone Rijkswet un banda, pa bay pa un leenovereenkomst na 6.9. Despues ba bin bek bisa no mi kier Rijkswet toch paso epa nan a dame un oferta di buitenlandse lening. Ke men ta abo mes a hinca bo mes bek den e proceso. Esey ta e parti di oposicion, pero Partido Futuro den momento aki lo por biba Ke sintimentu, ke situashon ku señor Mike de Meza por bira por bira minister, mientras tantu ke lo vota kontra di Hoffa si e keda den parlamento, pasobra dos kos tin, si e keda den parlamento lo e vota kontra di Hoffa, si e bira minister e ta aseptabel, kon futuro ta bira esaki? E resultado final di lokual ku ta sosodiendo awor akinan ku e ultimo negosiashonnan i kambionan mester bira duidelijk pa gobièrnu i Completo, despues cu caba cu esaki Hulanda y pa Parlamento. Un parlamentario ta na su discrecion completo con e ta vota den Parlamento di Aruba. Esey ta e realidad di un un pais democratico. E otro ta cu mi ta kere nos tin cu warda awor akinan locual cu ta bezig of ta gaande pa locual cu ta e articulo 38 y si un minister ta forma of un candidaat minister ta bira minister e mester por haya su mes tambe den e acuerdo di gobernacion y esey ta bira yori na un dialogo entre partidonan di coalicion pa wak en hoeverre ta yega na otro pa ku E esaki. ora ei futuro lo bai sinta ku avp pa haña klaridat den esaki òf futuro lo bisa avp abos tambe atendé ku señor Mike de Meza. Momento ku un partido ta postulá un kandidat minister e ta na su diskreshon, pero e kandidat minister ei lo kier bira e orinan parti di un gobernashon ku tin un akuerdo ku ta su propio partido tambe a negoshá i a akordá riba dje. Entonces nos tin ku wak si tin diskrepansia den esaki kon nos ta yega na otro e ora I kon nos ta mantené e akuerdo di gobernacion? Pasobra momento ku bo no tin e akuerdo aki mas, bo no tin gobièrnu tampoko, un forma di bisa. Pero si e keda parlamentario significa ke por vota kontra, anto rei no tin mester ni tin ningun diskushon ni sinta ku ne mas na mesa. Tur parlamentario tin nan derecho di vota kon nan ta sinti nan mes pa vota den un parlamento di Aruba. Min ta carni, min ta pisca. Biernes Santo bo por come mi manera bo ke. Patrick? Loke mi ta, loke ku mi ta skucha i mi ta kere señor Gerlin Cruz a papia un idioma basta kla. El a bis'é na kuminsamentu hopi suave, pero na final el a bisa, Nos tin un akuerdo di gobernashon, si bo no ta di akuerdo ku e akuerdo di gobernashon, no tin akuerdo di gobernashon, no tin gobièrnu. Ke men, si Mike de Meza para duro ku Hoffa mester bai for mesa, gobièrnu ta kai. Si avp para bali Mike de Meza. Loke si ta tira komo un nuance den dje ta ku separá di e deseo di futuro i avp, Oke Mike Eman a bisa den conferencia di prensa cu no ta tur ministro den e gobierno aki di avp ta di acuerdo cu Hoffa y no ta tur parlamentario di avp n'e momento aki ta di acuerdo cu Hoffa. El a bisa ta necesario pa revisa e conseho di Raad van Advies di Aruba y e conseho di Raad van State di Hulanda riba articulo 38. Na momento cu cambia esey, cu probablemente lo mester suavise of of kita efe mesa, por ta e ora e opinion ta cambia, ta e speransa di Mike Eman pa Mike de Meza. Pero Mike de Meza no a papia despues, esei no a bisa cu bo sa si nan cambia articulo 38 mi ta mira mi mes ke ley. Pero si e para riba bisa no, ni cu bo cambia articulo 38 mi no ke tene nada di Hoffa, e ora i Gerlin Cruz a anuncia awe cu lo tin un problema. Mi segundo mensahe ta duidelijk. Sí. Gerlin a manda duidelijk pa de mesa, bo no ta di akuerdo ku Hoffa, ke men bo no ta di akuerdo e ora ke plan di gobernashon ku tin riba mesa den momentonan aki ke men bo no por ta minister. E mensahe ta duidelijk na de mesa. Awor ta keda na partido avp si nan ta para tras di de mesa si of no. Pasobra de mesa tambe a manda e mensahe segun mi hopi duidelijk i i mi ta di akuerdo kuné tambe den su forma di pensa, Hoffa ta inakseptabel pa Aruba. I i i mi tòg promé ku mi bai den Hoffa, Patrick, mi mi skucha Gerlin papia i ta bisa ku kada partido ta skohe nan minister ku nan no ta mete, ba kòrta garganta di Desiree Croes. Un ta un ta Mike Eman no tabata keda Desiree Croes komo hefmen. Ta Gerlin a kòrt'é. Ke men loke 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 Gerlin a kaba di bisa awor aki nan no ta bèrdat pasobra el a prohibí avp di nombra tempo ku nan a proponé Desiree Croes komo hefmen. I e tabata pasobra tabatin e problema interno den avp. Meskos ku ta un sekreto públiko ku e problema interno den avp tempo e tabata Den avp ta ku Mike de Meza. I el a bisa tambe over su dead body Mike de Meza ta bira minister di un gabinete ku ne. No ta ama bis'é. I el a komprob'é ku e echo ora Desiree e no a permití pa Desiree bira. Kòrda bon tur hende sa Mike mes a proponé Desiree. I sierto momento nan a par'ele paso tur hende sa i Desiree a bis'é. Sorry awor mi ta kòrda. Onta mi ta bisa hende ta Desiree tur hende por bai riba Facebook Desiree a bisa pakiko e no por a bira hefman. Pasobra dje problema el a el a splika pakiko e problema tabata ta tambe den konseho di minister di partido di Ei nan mi ta partido kòrda ku nan avp. a distansiá nan mes riba riba rednan sosial tambe di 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 avp pasobra nan sèmber nan ta Korek. avp. Ta Desiree a splika Mi ta presis. kòrda. Pero biniendo bèk riba e parti Hoffa, segun mi mi no sa si ta e ta 100% kontra Hoffa òf den e konteksto ku Hoffa ta awor aki. Pasobra awor ki segun mi nan manda dos konseho si mi no ta No, hera wak. E ku segun mi por wòrdu adaptá. Esei ta Pero loke. pero mi ta hopi kla. Avp no por disidí ken ta bira minister. Ariba esun di hefmenta tin un akuerdo ku nan mester tin consensus. Pero Den tur, den tur bo mester tin consensus. No, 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 pero esaki ta un ko, pero Kelly no por disidí ken ta bira minister pa avp i avp no por disidí ken ta bira minister pa futuro. Ta Awel, lógiko. pero, pero Speed, e realidat ta nos por, nos por tin nos, nos, nos inkliniashon, Awor ki tin pero un e kos nobo. realidat ta ku Mike Eman a proponé públikamente Desiree I públikamente el a wòrdu nengá pasobra ku Gerlin no tabata kier. Ja. I Desiree a splika pueblo di Aruba pakiko Gerlin no tabata kier. En korto, en Segun korto nos e por por diskutí esei. distansiá, e por distansiá su, su, e por, el a sostene un par di reino, Hulanda tambe, bo por distansiá bo sostene e koalishon. Esei ta sigur. No ku bo ta disidí, pero bo ta bisa, ami no ke bo a wòrdu nombrá, Patrick, ami ta alafó, mi ta sostene I bo. ora nos bai n'e hòf, pasobra mi ta kere esei ta den e diskushon aki, Cardinal pa pais Aruba. Tur hende la ke bai drumi un rato y señor Dominguez a pone mi ta kere awor aki como priority number one di e gobierno aki den e stelling ke el a bisa, el a bisa duidelijk ku e no por forma parti di un gobierno, e no por sinta den un conseho di minister y como parlamentario no lo sostene un gobierno ku ke pasa e lei di Hoffa. Ami no skucha señor de Meza ningun momento den su deklarashon bisa si artíkulo 38 wòrdu kambiá òf si kambionan bin den e lei e e ta bai asept'é. I e ta lógiko pasobra e Hoffa, Speed, Patrick i Godfried, e úniko meta di e Hoffa ta artíkulo 38. Korekto. Na e momento ku artíkulo 38 no ta den, Hulanda mes ta bai bisa Aruba, Boso kiko lo Michael aki? Nos mester dje mas. Sí. Pasobra niun gobernante na Hulanda ta bai bisa nos, nan ta bai duna nos sin mas e interes mas abou, sin ku nan por tuma rienda, i esei ta e meta ku nan tin awor aki atraves di artíkulo 38, ariba desishonnan ku nos a gana den nos derecho konstitushonal ku nos tin pa loke ta trata nos Staatsaparte i nos independensia dentro di Reino ku nos tin na e momentonan aki. I nos mester para un rato keto einan. Anto p'esei mi ta bisa den e deklarashon, bo ta wak ku ku Godfried Bahasi e minister bastante nervioso i bo pone gaga basta. Mi sa mira señora Gerlin Cruz normalmente gaga pero mabei te kara kambia di kolor, el a bira un tiki mas blush asina kinana. Pasobra mi por a kontestá dos preguntanan ei, pero e realidat ta bon por insistí riba un kos ku henter mundu a bisa bo ku ta robes. No tin un hende, no tin un profesor, no tin un institushon, no tin un departamento ku a bisa bo ku Hoffa ta bon. Tur a bisa bo. Bo Raad van Advies na Aruba, bo Raad van State na Hulanda, tur profesor ku tin ku tin diaber ku loke ta trata nos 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 Bo ta kere e situashon bo ta kere e konstitushonal interpretashon a e bisa bo ta e kontra. Den interpretashon kua den por kua ta situashon Gerlin a bisa ku over su dead body ken ta bira minister? Sorry? Den kua den kua di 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 nombrashonnan e lo a No, bisa? no, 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 no. Tur hende, loke mi a bisa ta tur hende sa ki ta su sekreto públiko ku señora Gerlin a sali for di partido avp. Laga nos kòrda esunnan ka lubidá Pa motibu di diskushon ku tabata tin ariba meneer Tofanelli di loke ta trata Eddie Briesen i henter e asuntu dje konsierto dje tempu ei. Abo Tur esei esei. Abo me manda e korte si. I i ta propio Gerlin Cruz a bisa tambe ku esei ta rason, ku e no por haya su mes den e pensamentu di señor de Meza. Atrobe, Pero e nos parti mester sa pero kiko e a pasa den pasado Sí, pero pa e nos fact por konosé nos futuro. E fact checking ta si el a bisa publicamente ku over her dead body Mike de Meza lo bira minister. Esei segun mi no No, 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 bisa. esei no a bisa publicamente. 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 Loke si mi ke bisa un rato pa pa fact checking, pa dis pa confirma, e Mike de Meza ta 100% contra Hoffa. Correcto. Ke men e no ta e Mike de Meza su discusion no ta articulo 38 mas. No. Ami segun E ta mi e ta pa shen loke no, e confirma. E ta completo. Confirma. E ta completo. 100%. E no ke Claro. e no ke tene di Hoffa, e no ke mira. E Atrobe Patrick, Hoffa ta entrega di bo autonomia. Ama para bani Mike man. Ama para bani Mike de Meza. Ami por papia di dje. Ora bai den un honger staking, kaminda ku Mike a para i grita i a traha un moshon di pueblo. Bo sta kòrda ku un moshon kaminda ku henter pueblo mester a bin firma na Fort Zoutman, tabata pasobra el a bisa no ta entrega ni un inch di nos autonomia. Pasobra e tempu ei guvernor no ker a firma un presupuesto. Awor aki bo ke entrega bo maneho finansiero na Den Haag. Ke men ku señor De Meza den esaki mi por sigur'é ku nos di partido PPA i frakshon di PPA sigur ta 200% pará patras di djele. Nos no por aseptá un hòf na Aruba. Djabièrnè merdia Arthur Dowers bisa speed ku mi ku avp semper tabata kontra hòf i e ta kontra hòf. Awel e ta minister e ora ku Mike Eman a referí na dje tambe. El a bisa ku tin minister i. No, ke men ku den avp ainda den e gobernashon aktual Aki di tin avp minister. no. Ku tambe ta kontra. Pero e ora kon bo por entregá bo outonomia e ora? Si si señor Mike Eman a deklará den un debate públiko ke ta kontra. Un aña i mei pasá el a deklará. Awor bo ta bisa ku Dowers ta kontra. De Meza ta kontra. Ama tende ku señor Hart ta kontra. Ama tende ku señor No, esei ta loke Mike Heiliger ta esei ta loke kontra. Mike a bisa den un entrevista ku tin Den kas, ke men den kas tin mas. Ta bo mente bisi? Sí, mi gusta. Tin mas hende ku ta kontra. Men no ta es, no ta e, no ta solamente Mike de Meza, pasobra ma Pero e ora kon Speed, pero kon e ora si tantu hende kontra, e lei no a pasa ainda. Aparentemente mi no ta kere ku e lei ti pasa tampoko. Bueno, e tin bai parlamento, no Kon por ta posibel, no, p'esei mi e bai parlamento ainda. Kon por ta posibel e ora ku fiansanan a wòrdu hasí a base di Hoffa? Bo sa kiko ta Boso ta kosto? periodista. Nan a bisa i i Geoffrey Wever den un kombersashon, mi sa mi sa nos a pas'é tambe, pero e ta bisa tambe ku e no ta kere ku pa e aña aki E lo pasa. e lo pasa mas. No, E semi, lo pasa. semi tambe No, ta Vicente, mi pregunta, mi pregunta ta kon por ta posibel ku e lei no a pasa, pero si bo a hasi préstamo Adelantá. Adelantá Esei, riba e lei. Ken ta ya. para responsabel? Señor Geoffrey Wever, si e lei ki no pasobra i ora bo ta bai tende, ah no, ban benta gobièrnu abou. Shonan, Anto nos. e ora ei ken ta para responsabel pasobra fact check ta, boso mester buska e pasá, ama komprendé ku ya kaba a fia plaka na un interes mas abou, adelantando e lei aki ku awor aki ta resultá ku e partido mas grandi den den e gobernashon no ta bai pasa. Voorschot anto aña. Pero ken ta pag'é ora Hulanda bin kobra Mi bo bek tin, e mi tres tin por shento? problema. Pero, eh, wak, Mi tin eigenlijk, eigenlijk, de minister da ora ta disidí, ta parlamento eigenlijk mester vota ku Sí. mayoria. Bo por haña Pero ken a fia voorschot, sí. plaka? Bo por haña No, voorschot. gobierno a fi'é. A base di kua lei? No, mi no sa si ta base di lei, abo ta bisa. No, el a ha, bo si puntra, ami tin entendí i, i p'esei nos a No, bisa ami, tambe. mi, wak, ba bin ku un koinan, mi tin puntra si ta Pero, bèrdat. Mi pero tin puntra Geoffrey si e, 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 e lei ku nan a bai buska awor Ku ta nan hasi, basa. no, No, ku no, nan hasi nan hasi kaba. kaba, hermano, el a haya e plaka kaba. Ok, ta El a haya basá plaka, sí. ariba By the way, Hoffa. parlamento, wake up, boso No, controla. pa, pa bin ku Mi Edward tin, Peterson. mi tin, No, el a puntra kaba. No, mi, mi, Edward mi ta tin un sha. pregunta aki. Mi, Edward a mi, puntra kaba di bisa aki. mi Ta tin un contesta remarke. nos ta haya, hermano. Mi tin un remarke. Shona, mi konosé hulandes en 40 aña, mi konosé Den Haag, pa base tempu Patrick, bo mira kon mi ta kana na Den Haag, mi a kana den tur fe temporada Hubert Fermi na den Tweede Kamer. Mi tin un problema aki si. Na mi a prepara envelop dun'é. Bo ta kòrda? Pa por mar'é n'e lei. Wak, un kos si mi tin problema kuné. Un komunidat ku tabata uní, kaminda for di antes na Kòrsou nan ta bisa e parlamentonan di fe temporada PPA ku avp, mep a bin despues, Partido Ruba, etcetera ta bringa ku otro pero nan ta sali den union for di parlamento. Awor aki ta sinta un staatssecretaris na Hulanda, ta sinta un par di persona na Hulanda ku no konosé sentimento i kultura di boso Aruba. E kos aki a trese un diskushon ku testa den kas di famia serka mi famianan mes tin e diskushon aki. Anto no laga hòf a dividi bosnan. No laga hòf a dividi bosnan. Pasobra mi ta sinta mira opservando ku un helikòpter view kon awor aki tin dos lei di konsenso mas ku Hulanda ta pasando. No hòf a so. Na tene nan, ayera, antayera m'a menshoná un di nan. Lei di konsenso ku no ta wòrdu ehekutá mes na Hulanda pero si ta bai kontra pa e kaslandennan. Bo ta komprendé? Ta e asuntu di uitlevering. Bo ta komprendé? Tin e otro mas ku tin ku pasa, kaminda ku ta duna un korte na kalke dieseis arrondissementnan na Hulanda pa toets un sentensia aki na Aruba, na Kòrsou òf na Sint Maarten. Ami ta konseho mi tin. Mi ta bai diskutí mas riba e hòf si òf nò, pero mi ta bisa boso si, laga uni anto vigilá si Hulanda. Despues bo saka bo konklushon. Pasobra e diskushon aki ta yegando un letania, anto a lo largo bo ta pèrdè konsentrashon di e smak di e diskushon mes. Anto e ta para bira kos personal. Un kos mi sa, sinta nuebe novèmber di aña 97, Patrick bo ta na ATV temporada, ku bo staba na Kelly Burke pa mi, ku mi ta sinta den Katshuis. E dia m'a konosé, mi ta papia di hòfa, pero e dia m'a konosé ki poder Aruba tini den Reino. Ora ku defuntu Wim Kok tabata minister-president, señor, señora Joris Winnie, Winnie, Winnie Zorgdrager tabata minister di hustisia. Joris Voorhoeve tabata minister di defensa, pero annex tambe minister di Antilliaanse Arubaanse Zaken, e portefeuille tabata wòrdu yamá. Ku tres funshonario haltu a kuri drenta den, laga nan bai reuní patras den Katshuis. E ora nan tres a sali, tabata e kaso di Glenbrook Cruz, kaso investigashon Zwinkels, ku nan kier a pone Aruba e kuratela. Pero Koffie, tabata papia di Katshuis. Nos a kabi skucha deklarashon di nos visepremier. El a kabi bisa su prome minister, si no tin hof, no tin gobierno. Awel, e dia ei mi ta No tot bisa bo, Marta bisande. dia un Ta nofe, dia minister nuebe, El a Henry bisa Cruz a kabi El a bis'é. bisa ei? dia Claro. nuebe di Ma el a bisa, november. a buen entendedor, pocas palabras. E di, e ta den e programa di gobernacion, en por imagina e ora ei cu si e minister cu no ta di acuerdo, of esun cu ta minister candidaat cu no ta di acuerdo, por bira minister, pasobra e ta hinca den plan di gobernacion di gobierno aki. E, y atrobe, bo por ta wrong and strong. Mi ke men si bo ta haya No, pero mensahe. Mike Meza bisa ku den dje den den su hendenan di mas ku ta kontra. Pero al final ta parlamento disidí. Korekto, Speed. Si parlamento bisa ku nos kier, ante ora ei Herlinda No, no, poko mi- ontidad di bisa. No, pero mi ta bai den e Korekto. kaso aki pa un gobernante ku Pasobra no ta bisa- minister ta bai disidí si ta bin Korekto. hòf. Pero n'e momento ku bo haya advis di tur banda, mi ta piando awor di futuro ku ta esun ku ta enkabesá i ku ta esun ku ta dilanti pa loke ta trata hòf. Si bo haya un mensahe di tur hende ke koki ta robes, Concho, sikiera bo ta bira un tiki mas suave, bo ta bisa, bo sa, ban papia ku nos gremionan, ban wak kita pasa aki, pero bo no ta manda un mensahe manera wòrdu manda un rato pasá Sí, ei, korekto. Ntende? Por ta, e ta bisa. Pero mi ruman, Por ta, Hoffa pero acaba bisa. algo. Hecho ta, Gobierno hecho ta ku un Lembra, un minister. par, un par di politico ta contra Hoffa. No, Pero pero- lembra sabe un cosa si, bo put de pueblo, bai put de pueblo. Bosnan politico ta mane contra Hoffa ki hunga politico hunto contra otro, oposicion, ken, kin, con, kin, kan. Lembra sabe un cos mas leu. Si awe Evelyn ta sinta einan, Hoffa pasa masha dia caba. I si- Awor ke i di si- oposicion, i si- el a yama sindicato bia den, I si ora cu el a Evelyn- firma haci co, el yama new Speed, sindicato. I si Evelyn ta sinta, PPA lo tabata contra, atrobe. Pero ruman, bo no ta mayoria pa. Pero pa laga pa nos, stop e. laga nos, laga nos. Pasobra e realidad ta, e realidad ta. Ku bo por bisa ku politikonan ta hunga, e únikonan ku a hunga aki te awe ta señor Mike Eman ku señora Evelyn Wever-Croes. Nan dos a hunga un rato, depende unda mi ta sinta. Pero hermano, ora bo splika e pueblo, tende, esaki ta ki kiko, Pero si bo no eduka. Bosnan ta hunga ku plaka di pueblo, belas di pueblo. Si bo no eduká e pueblo, anto e pueblo nunka ta bai e informá, anto yori nunka ta bai komprondé e konsekuensia. Wak un rato na mi splika bo, pasobra ami si ta para p'e, ami ta ta ten ochenta i seis. Por ta hopi dje hende ku ta polítiko ku awe ta na fabor di Hoffa, no ta ta ten ochenta, abo tambe ta ten ochenta i seis. Nos mesun edat, Clint. Eksaktamente. Nos a biba, nos a biba e Aruba promé ku ochenta i seis. Kua pais na mundu i polítiko den su sinku sentidonan, shete sentidonan, ta bai akseptá pa entregá un lucha ku a tuma lugá dor di tur partido? Ora mi bisa señor Eman no lubidá e lucha, un ta pasobra señor Eman, Mike Eman a luch'é. Ma para wak historia kon su welo, su tata, su ruman hòmber a lucha i bringa pa Staats Apart di pais Aruba. Ami ta bai mas korto, señor Oduber. Wak Kòrsou despues di Lei di Konsenso despues di CFT a tuma over. Ta p'esei e mucha kananse na San Nicolas, Jacobs, temporada ta minister president, kabi firma landspakket. Mi ta t'ei, huntu ku señora Heuvel, siguiente dia el a bisa Arendel den Staten na na Sint Maarten, kuminsá prepará e komishon numa pa nos bira independiente. Nos ta ban kòmen Caricom. Caricom. Pero awor pió, kon komo Rubiano bo por akseptá pa un staatssecretaris hasi un deklarashon dos tres luna pasá ku no desde dies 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 nos tur ta mes un pais den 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 Reino. No ta bèrdat. No ta bèrdat. Si bo djis akseptá esei, Kòrsou ku Sint Maarten no tin e staatsaparte ku Aruba tin. Aruba tin un staatsaparte plus. Nos tin un staat aparte ku a duna nos, wak nos por diskutí riba desishonnan bon òf malu, tur gobièrnu ta hasi desishonnan bon i malu, pero ora bo kompará Aruba den e último kuarenta añanan, e nivel di estudio ku nos tin na Aruba, e nivel di bibá ku nos tin, e nivel den tur sentido, Ta paso Aruba a logra e diferencia aki desde aña 86 cu nos a logra nos status aparte. Prome ke esey nos tawata worde mata, domina, dera bou di e e gara cu tawata tin di Corsou e tempo ey Correcto. cu e man cu cu Hulanda tawata pone riba nan cabes. Y awor Nos aki. nunca no por lubida esey y p'esey e mensahe na na comerciantenan, sindicato mi ni cu mande paso sindicatonan a fusi pero comerciantenan, Papia e generashon nobo ki papia kiko komersio tawata signifiká promé ku 86. Anto awe ke Staats Aparte aki, Speed, no ta nos politikonan. E pais aki a wòrdu kreá, lantá i a bira un éksito danki na Staats Aparte ku e generashonnan ei di Betico Croes, Henny Eman, Shon A, Henny Eman ku a fayesé último ku tawata nos promé minister i tur esunnan ku a lucha e tempu ei. Si tabatin un lucha cu tur politico a haya nan mes den dje, tabata un Staats Aparte. Pero Aruba no Tur, ta, Aruba no haci incluyendo esaki Juancho pasobra, Eroskin. pasobra sin problema cu Hulanda. Nos hacié pasobra nos tin problema un tempo cu e sistema cu Corsou, Antillas, Corsou tabata mané, anto mané, anto nan ta duna hasta ehempel di biaha. Cu ora nos mester un stoel nobo, E stoel nobo ta bai pa Kòrsou, anto e stoel second hand ku nan tin, nan ta mand'é pa Aruba. Esaki ta algun ehèmpel, anto. Esei ta promé ku chin seis. Awor bai punta Kòrsou na dies E dies problema ta dies. ku Hulanda. Bai punta Kòrsou na dies dies dies, ku nan tambe ta bou dje un kaft, punta nan kon nan ekonomia lora desde dies dies dies, kompará ku esun di Raad Aruba. van Advies a publiká un rapòrt di armoede. Eksaktamente. Na kosa. CBS a skibi di armoedebeleid, anto 52% di ongeletterden, pasobra tur e sabí di middenkader a bai Hulanda, a bai testa Boneiru bai traha. Shonnan, e bes ku a wòrdu kreá, pasobra ami ta mir'é for di den Reino, no? E bes ku a wòrdu kreá ku hende ta puntra bo kon Ramoncito Booi, Ramoncito Teresita Booi, abo sa mi ta kere, e por a haña Saba ku Stacia huntu kuné, kaminda ni mesun idioma nan ta papia, ta pasobra Saba i Stacia tabata fadá di e eilandgebied, de drie eilanden samen, Bovenwindse eilanden. Esei tambe a wòrdu kreá. Ta p'esei Aruba ta e promé yu ku a bula for dje kas. Anto ora ku Ramoncito Booi aña pasobra, imaginá bo si Boneiru tabata wòrdu aneksá awor aki dor di Kòrsou. Nos no ke ta pensa akinan so, laga nos pensa Aruba. Mi no ta esun pa duna konseho, pero ami sa kiko a sosodé nuebe novèmber di aña diesnuebe noventa i shete, ora ku Hulanda tabata kla ku artikel 43 pa pone Aruba e kuratela, anto ku e funshonarionan a bisa Wim Kok, Winnie Sordage, Joris Verhoeven, e no por, gelijke monniken, gelijke No kapen. por, absolutamente. Esei no tabata por. Rekenkamer di Hulanda ta traha un rapòrt riba Kòrsou. ta mustra ku Kòrsou a bai atras ekonómikamente desde djes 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 bou di kaf. Anto bo por tin un gobièrnu awe, un futuro, ku ta wòrdu aparentemente sostení dor di avp pa bai den e meun direkshon i bèk. Bai den e direkshon pa nos entregá pa nos tin un pa nos tin e mesun status apart ku Kòrsou ku Sint Maarten? Ami no ta bisa kiko bo tin ku hasi. Mi ta bole bisa Make bosnan. no sense. Mi ta mira bosnan komo polítiko ta diskutí e konan aki, pero e pueblo ta hartá di polítika na Aruba i ora bo splika nan kuantu plaka nos ta pagando na interes i kuantu nos ta bai spar etcetera i kuantu kos nos por hasi ku e plaka ku pueblo ta paga na belasting, kere mi e pueblo no di akuerdo ku bosnan. Ami lo bai un referendum ke koki. Ok, ban un Ante referendum. ora bosnan tur politico na Aruba ta keda sera nan stoel pa awo y mañan y pa semper. Kere mi, pasobra ami mes ta sigui politik di serka y mi ta harta di e forma ku kada bia bo ta haya esun ta kiko, esun ta kiko, esun ta ko. Mi ta komand'é, ta nos trabou naturalmente, pero ami ta bisa bo sa kuantu plaka di pueblo ta wordo ami y mi ta kere, si ta ami, pero lami laga ami afó. Bo ta kere ku e pueblo no kier pa nan no pa e politico di Aruba pero pa tin miho supervision di loke tin awor aki pasobra ta plaka di pueblo anto si nos ta bay spaar 60 miyon por ehempel pa aña e plaka un por bay hinca pa nos ta paga banco nan afo pa bira rico riba nos lomba anto si nos por spaar nos no por spaar mi ta e koki koki ta gewoon discusion politico ariba guera keremi Otmar den gobernacion Lo acepta Hoffa? Absolutamente ku no. Absolutamente ku no. Meskos ku Otmar, meskos ku Otmar Dubera tuma Si su nada a desishon. pasa, mi ta bai man leu ku bo. Por spera ku Mike de Meza no rabia ku mi. Si Mike de Meza tabata minister awe, si e ko e no a pasa den e koki, e tambe ta pro Hoffa. Mi no por kere. Mi no ta No, kere. ruman, asina ta. Sweet, Asina mi ta. sa bo ta get emotional. No, mi no ta get emotional, No, mi sa. si, bo ta get emotional. Pasobra e Pero, pueblo, pero e si pueblo bo, mester si bo tin no, bisa, no ta e politico ka haya si bo no mil voto, scucha, mester bay dicidi, of 500 voto, mester bay dicidi ariba Laga shen mi binti mil hende. cuminsa cu corigi bo, Otmar Duber a sali for di partido avp cu 4000 No, sei, mi ta wa, bisa wa, wa rato, wa rato, wa general. rato, ma laga bos papia scucha No, mi pero hoor. general. No, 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 E ta, mi ta no, bisa. pasobra bo di cu si ami ta den gobierno mañan mi ta acepta Hoffa. Mi personalidad y mi principio no ta permiti mi ta un entreguista. Pasobra ami semper a para, ma para grita bani Mike Eman na un vuurtoren, pa bou ki nan na Fort Zoutman, kaminda mi bisa mi no ta entrega ni un inch. Ma para ku papel den mi man, moshon di pueblo, bo ta kòrda ko'i? Ku Mike paden sin kome ta ta bebe Red Bull i bebe awa i den bo sentado ta kome. No, no, insure e palabra ta. No, Red Bull, pasobra ama para pafó, ama para pafó, no boso, ama para den solo, Kabes pelon ki ta buska firma. Unda a para ki emocion e awe? Awe nos ta entrega Hoffa? No, pero bon para buska firma. Amo para buska firma pa for den sol. Abo ta para den e tent na banda kombersa ku Mike, wante kombersa ku ne, entre E punto ta, e punto ta, ami no ta hasi, mi no ta hasi wega dje kon akinan, pasobra e koi di Hoffa aki ta un kos prinsipiel. I si bo no splika e pueblo, nunka e ta bai komprondé. Aruba pa diesocho miyon florin, abo ta menshoná sesenta miyon, pa diesocho miyon florin ami no ta bai entregá e pais ki ku tin un presupuesto di kasi un punto ocho biyon florin. Ta meskos ku bo puntra mi den kas si mi ta welen pa entregá mandato den mi kas pa shen florin òf doshen florin. Si bo bisa mi 5000 mi por kumsa pens'é, pero pa shen florin, doshen florin, anto e kos ei di tira santu den wou di pueblo, ah no, pa diesocho miyon. Nos ta welen pa entregá ku den futuro nos no tin nos situashon finansiero den nos man. Nos a demostrá tòg. Smith mi ta bai maleu ku bo. Awor mi ta bai maleu ku bo. Bo ta wòri pa sesenta mion. Unda e sinku shen mion di surplus di pais Aruba ta? Awor nos ta play nos ta papia riba riba asfalt, riba kaminda. Unda e sinku shen mion ta? A papia di dos aña sigui sinku shen mion di surplus. Unda e ta? Anto bo ta bai Usa komo argumento pa bo aseptá hòf, pa bo entregá bo ekonomia, pa bo bisa Hulanda abo ta disi awor en adelante riba tur lei finansiero. Si Otmar ta ta kere lanta un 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 ata sui generis nobo, mi por. Mi no por, pasobra mi tin ku bai Hulanda bai puntra si mi mag. Sí, pero Anto awor. e éksito mas grandi dje pais aki awe ta ata sui generis. Ku por sierto ta henta un diskushon riba un banko ku awor tur ke fia plaka fe dje, tur ke usa plaka fe dje, tur ke saka plaka for di ata. Pa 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 responsabilidadnan ku ku por sierto ma komo de fe Edward ku awe la bole manda un karta pa gobièrnu puntando gobièrnu kon a para ke kontesta tabatin openbare ambasade si òf no òf si ta bai sigui mal usa ata manera ku ta pretende i Sí, ta wòrdu pero usa den awor se momentonan señor Oduber nos nos tin ku papia kon aki nos mester serio sorry consolida sí. Godfried ku mi ta ku mi ta interrumpí bo Sí. pero ora ora Speed ta bisa mi tende tur politiko si tabata den gobièrnu awe aki tin un i mi por sigurá bo ku partido PPA. Ta keda para firme, no matter si nos ta den gobièrnu, pafó di gobièrnu, kontra Hoffa. Hoffa ta inaceptabel pa pais Pa politico, pa politico. No, pa tur instancia. Bo ta respeta Pa tur decision di profesor. referendum? Sigur cu si. Ok, ora bo si Esey mi ta kere. Ba referendum, anto si ta e mayoria ta pro, fiesta Di caba. acuerdo. Zander Rover, bo tin un guli y guli, bo tin un guli. Nos ta para su tras p'e sosode mañan E mes. pueblo su placa ta loke bo stan ta traha cune. Claro cu si. Mi ta kere e Y mester referendum respeta ei, esey e idea di referendum ei ta esun mas mihó tambe, pasobra e discusion ta, el a bira, fe dia mi ta akinan si mi ta mi ta bai bolbe, pero mi ta mira ke ta bira mas profundo, no? E ta busca manera di dividi hende for di otro. Laga nos ban referendum. Ya, e discusion a caba. Laga nos ban referendum. Correcto. Anto, con nos ta haci referendum? Con no? No, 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 mi sa esey, pero, pero despues di referendum, con nos ta haci? Cu nos ta keda conta cu un mayoria ke men di diesun mas uno pa por pasa e ley, of nos ta ban cu nele mas breed haci e dos No, no, tercera parte? referendum caminda pueblo ta vota. Sí, pero e tiene bai Staten. E tiene bai Staten. E pasa den Staten ainda. No, Pa partido bai de acuerdo cu ne. Pa cuminsa nos mester pasa e ley, pasobra nos no tin un ley di referendum na Aruba. Ke bon se pasa un ley prome pa bo pa bo referendum tin un base. No tin ley di referendum? No tin ley di referendum. Nos no hasi referendum pa Staatse Party? No tin ley di referendum. Desde desde ku nos ta den Staatse Party nos no tin un ley di Ta tin un referendum. di Antillas. Di Antillas, si. Di Antillas, si. Esei tabata di tur es Esei ta esun isla ku a wòrdu huntu, usa e si. tempu ei pa por a buska e opinion di komunidat. E ta bai Pero tuma ta su kona tempu, atrobe anto. ku nos mester eduká e komunidat i atrobe meskos ku riba Hòf nos mester eduká e komunidat kiko ta e pro i ki ta e kontranan. Kaminda ku ora abo no por disdi mas. Mi ta mi ta duna un ehèmpel ku ta e lei por ehèmpel di ata. Den un hòfa mi tin ku bai punta Den Haag si mi mag di lanta un sui generis manera ata eksitoso manera nos tin. Anto bo ta keda na man di di Den Haag pa bisa bo si òf no. Ta keda na man di Den Haag pa bisa bo ki dia bo ta sali for di dje i ki dia bo no ta sali for di dje. Ten nos atrobe Speed nos no mester get emocional riba e discusion aki. No, mi style ta suave, no mester No, mi style fe Dominicos College pa asina caba hermano. Bo sa brinca con na school tambe, pero No, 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 sta bon amigo, sta bai come na Michalila cada bia pa bo Ey, ey, nan tabata dushi, no, steak a la caballo. Tambe tin. Steak a la caballo. Ey, Shonan, danki pa e invitacion. Eso, bo bai? Si, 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 mi dico bai paso, si no despues bo ta bolbe bisa mi, manda mi cuenta ke con etcetera. Eso! A tuma full e. No, a mi sa dje esei. Di un placa ku bo no tin. A mi sa. Di un, di un pon di recibo ta bai bin. Van een kale, come? Kale kip di plukken. Ey, i kon a para? Kiko? E ko di avion, e jet, e kon di, nan a saka e papel, e recibo, lar, tin, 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 tin. Nada. Check, check. Nada di lar ainda? Check, check ku, ku, ku Evelyn, ku mep, mep ta preocupa. Awor nan a sa ku e avion ta di, di un hende ku tur ronda bai yora pa sponsor, anto ora awor ku bisa Eso asina si, si punto. awor nan ta wori mas. Eh, no sa. Sa puntra nan ken a paga e bruid di e yu. Di e yu. E yu di. E di. Yu di ken? Yu di Evelyn. Evelyn, di el a casa. I ta ken a paga? Nan a pone un fiesta El a tin na un un fiesta lugar. na un lugar. Ah. Privado. Na unda e fiesta ta? Brenchi ariba. Bo a pag'é? I ta ken a pag'é? Esei no se puntra, no sa Si el a contesta. pag'é, dame un recibo ku bo a paga. Bo sa mi recibo, bo ta minister president. Bo ta minister president, bo a pag'é? Hasi, hasi un peticion di. Lop. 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 Bo ta manda e lop na Cerro Blanco. Un placer. Ku mas investigacion. Lop, lop ta. Lop, lop ta enfoke. Pero Bosnan ta pone como un investigacion mas ta wordo abri aki rumannan. Sí, ya. No, porque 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 Sponsor porque Bo ta pidi tur sponsor, bo pidi un so. Ora bo pidi sponsor, bo ta pidi tur. Depende ken pidi sponsor di cierto comerciante e ora e sponsorship ta malo. Si Speed pidié ta bon, pero ora Patrick pidié e ora Pat ta malo. Ora bo no mester pidi sponsor na niun comerciante. Bo no mester tuma gift. Pasobra e palabra gift ei ta un cuchú cu ta corta tur dos banda. Anto esei tin bia e politico no ta gusta scucha y mi ta kere awe a bin algo hopi interesante toch pa nos keda papia riba dje padilanti. Obviamente bo tin avp contra Hoffa ora cu a bin eleccion. Futuro tabata un di e uniconan cu a bisa den campaña e ta pro Hoffa. Mep a bisa den campaña e ta contra, aunke el a regl'é noventa por ciento, di repente ta contra, avp a bisa ta contra, PP a bisa nan ta contra. Pero na momento di formacion, pa avp por a drenta gobierno, so si no e ta condicho sine qua non, si no e gobierno cu futuro lo no a bay, a bay di acuerdo cu Hoffa den acuerdo di gobernacion. Dus awoki bo tin un acuerdo di gobernacion cu ta hopi, bo ta bisa, heilig politicamente. Pero nos a siña cu politiconan no ta hende heilig. Mi bo, mi no por bisa cu tur politico no ta heilig, pero ami a mira, esaki ta ami di mi ervaring. A mira Evelyn Wever Croes firma na Hulanda. Firma pa loon. En pasa ka niun sindicato, no? Pa e koski di Hoffa. Bin Aruba, bisa ombo, esaki ta e miho deal ku nos por a yega. Jesus mayora, pasobra mi a kere nos ta bai yega na e deal. Bo, mi ke mira mi Pero mi nietonan, ke mira mi kiko. nietonan, nan mira paga tantu interes ku kiko. Anto el a pas'é. El a perde, perde Pero el a bolbe bai Hulanda despues, no? Ahora, no. No, no. Promé ke esei, Ah. komo por arte de magia, ta sali parlamentario di mep i bisa nan no ta, nan no ta na fabor di Hoffa. Mep na mando. Den Reino Hulandes, den politica, si abo como minister president of como un politieke ambtsdrager, un minister, bo bay cu un otro pais, por ehempel Hulanda, y bo haci un areglo namens bo pais den nomber di gobierno, si bo tabata un politico drechi, responsabel, lo bo bay prome Staten y busca backing. Un motie, un, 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 un check e gevoelens di Staten. Sali cu un rapport bisa cu unanimamente e gevoelens ta positivo. Anto bo ta bay Hulanda, anto bo ta firme. Pero el a sali scondi bay Hulanda. Ta 24 ora a gari na Corsou. Bay na Hulanda. Mi se corda hendenan ta den enfoke, nos a gar'é skondí skondí manera ladron di anochi, a bay Kòrsou bay firme ku el a pasa promé na graf di su omo Betico na Santa Cruz. Mi ta sinti gòs mi ta keda joke mi ta hasi. Na Aruba un minister president ta bay graf di su omo zòrg pa fotograaf ta para einan pa saka su portret pa pone man pa pone man pa e bisa ku el a bay pidi e omo blessing Pe bai entrega autonomia di Despues pais. con dia el a sali? Mi sa kiba Tico contesté. Paso ama ama Te is- awe sa, en bisa nos. Na La Salle College nan a siña mi dead man don't talk. Sí. Pero den politica, mi ta explica bo, den politica tur ta posibel. Den politica Betico dun'é blessing. Paso el a bai Hulanda, el a bai firma. Anto ora el a yega, su parlamentarionan a bisa no. Anto el a bisa Hulanda, ami ke, pero mi fractie no ke. Awo, den politiek, ora abo komo lider of minister president mara bo pais den un desishon i bo staten ku ta bo hefe laga bo kai, bo mester entrega bo retiro. Bo ta sali bin pasobra kiko? Mi no tin backing. Ama kere mi tin, pero mi tin ku bai. Mi ta pidi mi retiro, mi ta bai mi kas. Esei no sosodé. Pero staten no bisa nada tampoco e tempo ei? No, pero gobierno a kai. Ah ya. Gobierno a kai, a bin elekshon. Pero awo ta pensé korektamente Speed a splika Otmar ku ta bosnan avp, mep i tur ta hungando un wega di hòfa i ta pensé abo ku ta bin Aruba awo ta sinti un divishon den pueblo. Paso avp ta kontra hòfa, mep ta pro hòfa. Anto un elekshon a bolter e senario. Awo avp a bira pro Hoffa pa por a forma gobierno y mep diripiente ta contra Hoffa. Hoffa bira cu di mas malo di mundo cu ba tuma su nuebe shin pico miyon si. Gerlin, papia su malo papia su bon, a para pa Hoffa fe campaña. Ke men bo no por bisa cu el a gaña hendenan. El a para p'e. Awo Tin e diskushon aki. I awor bo tin un Mike man ta sali djobièrnè siman pasá bisa Speed den un entrevista anochi den un konferensia di prensa ekstraordinario ku ora Speed a puntra pero komo ta bai hasi ku Mike de Meza, Mike de Meza bisa e ta kontra Hoffa. Enton Mike man ta bisa wèl mi tin ku atmití ku tin mas minister ta kontra Hoffa i tin parlamentario aktivo den parlamento awe di avp ku tambe ta kontra Hoffa. Ke men nos tin ku bai mira kon ta bai nuanseer e koki ku artíkulo 38 basá riba Konseho di Raad van State, Raad van Advies, pa mira kon si esei lo ta sufisiente pa kambia nan opinion. Mike de Meza kai bisa mi, ami ta kontra Hoffa. Mi ta kuenta di artíkulo 38 ku kambia un palabra, kambia hasi e font italic ku hasi ta bira mas bunita. Ami no ke, mi no ke entrega mi autonomia. Otmar ta papia meu idioma di kuminsamentu. Anto awor nos tin un un situashon ku si no sigui asina aki e gobièrnu kita kai. E ta un guera polítiko. E ta un guera polítiko, pero e ori. Ban referendum. A nos Laga e pueblo a haci un decidi. encuesta No, riba mi ta de acuerdo. 24 Sí, ora, sí. dos encuesta, dos bia y como 80, 90% ta pro Hoffa. E, e vast majority. Bo ta comprende, Godfrey? Awo, Sí. 3000 hende no ta full Aruba. Awo e situacion a cambia. Nos por haci un mas atrobe? Por Un, mañan, awe mes si bo ke, pero, No. pero Prome ke referendum. Mi ta mi ta di acuerdo ku Pero referendum. Mi ta di awor, acuerdo ku eh, bari para e referendum camina largo aquí, pasobra laga bibi segun di ley di referendum. No, pero Pasobra el parlamento, pase ley. pero el parlamento por decidi. Pero debo pasé, Sí. organisé. Pero bo tin ku respetá desishon komo polítiko, sí. E Sí, mester correcto. bende. E mester bende. Si pueblo bisa, nos ke hafa, anto e hafa tin ku bin. Si pueblo bisa, nos no ke hafa, nos ta keda paga interes halto, anto nos tin ku respetá Ruman, i ami e no opinion bisa di bo ko. pueblo. I Au Bertie bai- tambe por bisa bo. Bai puntra un hende grandi. Puntra nan. Bo ta preferá haña bo dos helo extra ku nan falta ainda di bo penshun? Òf bo ke keda ke bo Òf bo ke laga polítiko keda disidí riba bo Bo plaka. Dos, Anto ora su dos, nan ke, sí. a base di lei, bo ta haña 25 el di oumento. Asina e ta awo. Si tin inflashon, Bo ta haya 25, 30 for di aumento pa aña. E no ta bon Pa algo reglando. pa pensioen. E no ta bon reglando. No, no, e ta regla pa ley asina. Pa ley, si. Aumento di kosto di bida. Pero bo ta haya, esei no ta yega. E ta un correctie, ta nada. Ja. Un correctie, manera pa bisa. Pero, manera, bo mester tin placa pa bo duna un aumento, un bon aumento. Locual ke pensionado no haya. Esaki ta un ehempel chikito, pero un ehempel, esaki ta un ehempel. Chikito no, pero pensionado ta contento. Pero, mi ke, loke mi ke bisa ta, E koki ta bira un guera politico, anto wak ken tin ko, ken tin ko. Bo sa, Bon, ba Perde como referendum. perde como usa wor ei. Ba referendum. Ku, ku Evelyn ta vota pro, awe di oposicion e ta contra. Dia ke la bai, e no a yama ningun sindicato, ningun hende bisa nan. Ora la yega, e la bin ku yen lagrima di cocodrilo, Xiomara ta habi porta pe, yen di payaso para ku bandera chikito ta yanga na, na entrada. Locura rumannan! Esaki ta weganan di politiconan cu ta hunga cu e pueblo. Laba celebro di pueblo. Bo ta comprende? Leo Mai, e tabata pro toch? Cu tur e cos. E payasada cu bandera cu yey ridicules para aynanan cu nan hera yora. Uy, mi, mi ta. Awor bo ta contra? Ha? Bo ta contra? Anto, paso a bosnan politico, bosnan, a bosnan ta trece division y guera den e comunidad aki. Pa bo sobra bosnan ke malgastá plaka. Malgastá plaka di bèrdat. Ora bo bisa nan ku den e den e gobernashon di mep nan a strika nuebe miyon na ofisina di su tata, anto esaki ta e konan ku pueblo mester wak. Bo ta komprendé? O si bo puntra mi, si bo puntra ami ku mi ta ok ku un ambtenaar na Hulanda tira bista pa mira ku nan no por hòrta i lastra tur e nuebe miyon paga un bufete di abogado, ami ta bisa bo si. Ami no tin problema. Pasobra dikon? Nos mes no por hasiel No, aki na nos no Aruba. por. Nos ta kleinschalig. Sigur. Pasobra ora ku nan ta ei, no tin hende pa bisa nan nada. Ora ku nan ta goberná, no tin hende pa bisa nada. Hasié tòg. Ata nos a bai konfia un rubiano ki nan pa ken ta bira minister, el a el a basha awa, pega un barko i awor ateo. Su su kabes ta kolga na un hilo, tur hende tin duele awor pasobra, ah no, ta rubiano. Si ta hulandes, bo ta kone ki zomaar. Ja. Pasobra na Hulanda Pa un lichtvaardige kop bo no por persiguí No. un minister of un parlamentario. I ta un super PG ta persiguí. No kelke fiskal kapas kome bai kijken ku bin pa pa tres Mi ta aña bolbe bai bisa bai bo, bai mi ta bolbe bisa vakansi bo, kinan. Mi ta bolbe ripití, pasobra mi a ripití algun kaminda, e PG nobo ke bin òf e PG mayor, e fiskal mayor. Fiskal mayor. Mi no ta kere ku nunka el a tuma e desishon aki sin raadpleeg, Prins Clausplein 14, 16. Awel, awe ma e konfirmashon. Si. Paso un ta tuko un ta tur kos ta bai sali públiko Sí. i OM probablemente lo no papia derover, pero mi ta draag kennis ku den e reunion ku e último e hoofdofficier, so a promé oferta na Mike de Meza tabata un officier. Ah, un officier, no un hoofdofficier No, anto? officier. Oké. E officier tambe bai. Aha. A pasa tempu, awor a bin un hoofdofficier. Sí. Oké? Fiscal mayor. Un fiscal mayor, un hende hòmber. Ku tin un um, Carrière. primer caballero na cas. Ah, ja. Ami tin un primera dama. Ah, sí, sí. E un primer Domo, caballero. no me como Anto el a bin, Ma como digo. anto el a bisa ku eh, el a, el a invest, el a manda e dossier pa expertonan na Hulanda. Ate? Ke? Loke, loke homber ta bisa, awe na confirma. Ate? Paso el a bisa na Openbare Ministerie na Aruba nan no tin un belasting expert. Loke Fiat na Hulanda si tin. Na Nan Prins manda Claus Plein tambe Hulanda tini. Mm. ku e dossier, anto Hulanda manda bisa nan bo no tin un zak. Aha. Laia ku e bai. Mi pensa e robes anto. No. No ta pensa, konfirmá. Así ta ta. No, El a no, bisa sí, nan sí, tambe. sí. Ta p'esei Oké. ora ku a bisa, saka e palabra opzet. Pasobra no tin opzet. No tin opzet. Anto e nan sak'é tokó, pasobra di ke men awoki bo a firma un transaksie. En bèrdat tin un eror. Pasobra tabatin un eror. Di accountant. Pero e eror, juist! Aha, No pero. ta voorbedachte No tin raad Mike en no de tin Meza. opzet. No, pero riba papel, opzet. pero riba papel da Mike de Meza firm'é. No, Sí. esei ta semper i mi ta bai mas leu. A base di conseho di un experto. Tin un punto den dje ku e accounting ta pone ku si di un ko nan no ta No ta responsabel. responsabel. Abo ta responsabel. Pero no ta pa no ta pa meke di mester to, pa tur Pa tur kompania. hende. Pasobra mi tin un amigo ku a pasa den dje tambe. Tambe. Ke men si mañan ami por ehempel ta bai si ku mi amigo Cheito Cruz. Yu di Duque Cruz. Nos amigo. Nos amigo. Anto e yu homber ta un accountant, CPA. Segun mi ta omo di Gerlin. Ken? Duque. Duque si. Anto yaki ta primo di Gerlin, Cheito. Anto Cheito ta nos accountant, of nos nos consehero. Ami ta hiba mi papel, e ta yen'é, mi ta firm'é. Paske no sa un patacá Mi di sa di ko. Ami nada di tampoco. belasting. Di asuntonan fiscal. Mi no ta bay discuti unda el a ven. Tur loke nos sa, nos tin cu paga BBO, loonbelasting. Mi ta mi ta Winstbelasting. confia e accountant. Awo e accountant ta bisa el a yena e venk robes. Pero pa ley, dilanti un hues, Mike de Meza ta responsabel. E no ta culpabel, pero e ta responsabel. Pero tin jurisprudencia, no na Hulanda, Akinan den bisiña zaak Ansley Tromp Centrale Bank Kòrsou, kaminda ku tres hues a bisa ku Ansley Tromp tabatin mag di konfia su accountant. Korekto. Su accountant, ku ta un eksperto finansiero, eksperto fiskal, a konseh'é, el a firm'é i a a resultá despues ku ta tin un eror den dje. Anteori e huesnan ta bisa, ma er was geen opzet. Juist. I ora bo sa ku e opzet. Bo kita peso di sospechoso. E ora e peso kriminal. E kriminal a kai afó. A kai afó, anto e ora ta bira un. Koe mi koe ora no ta un krimen, e ta un. Un strafbaar, un, un fout, un fout. Ora bo pasa lus kòrá, ki bo hasi? Infrakshon. Infrakshon. E un palabra na hulandes ku mi poko. El a bira un infrakshon. Anto p'esei e infrakshon ei ke men ke ta un kos chikito, bo ta pag'é ku un transakshon. Pa komprendé? E no ta un krimen, e ta un un kos grandi. Anto esei nan a apliká meskos ku nan ke men mi ta kere probablemente nan a bai chèk hurisprudensia na Kòrsou, anto nan a aplik'é lokalmente aki. I Mike de Meza a tum'é pasobra dado momento bo bo bai keda proseder te tot de oneinde. No, pero einan, I esei bo biba einan, kuné. einan, einan bo ta sinti ku Mi tin un pida OM aki. a manera back off. Si, mi tin un pida aki di e kaso di MC Tromp. E ta bisa bo, Reden geven daarvoor, ku nan no a persiguí el pues, daarvoor is kort gezegd dat deze aangiften, waarin de zogenoemde omkeerregeling werd toegepast, waren gebaseerd op een pleitbare standpunt en dat deze aangiften door een fiscale deskundige adviseur zijn verzorgd, waarop de verdachte zeker wat betreft deze uiterste complexe belastingregeling mocht vertrouwen. E ta duidelijk toch? Pascal, e, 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 e overtreding a mi ko. Overtreding. Un amigo nos polis pensioná a manda mi come sorry. Overtreding, sí. Danki, danki. Palabra mi por e ta overtreding. Anto e ori, kla, e ori ku Maar mira ku e ta transactie. explica aki dan. Kasi ta bisa bij mutatie afgedaan, bij transactie afgedaan, no tin nada. Pero tin un par di discusion ku nos ke keda korda. So nos tin ku bai. Derne yama kaba ke tin hamber. E e e ta ala sin ai A mi tin ku bai pa dos motibu. Pasobra mi kier pa boso kome prome kuminda kaba pasobra e baki kuminda grandi ta bayendo mane pan kayente E Jason ta aki kimen. El a bai kaba e ta bai di dos buelta i mi tin ku bai lama pero dal bai. Awo nos no mester lubida prome ku ta tin un kaso penal tabatin un screening. I den e screening a bisa mogelijke belastingontduiking i belasting wat is de palabra? Schijn um, Ontwijking. Ontwijking. Ontwijking, si. Di millones. Palabra grandi, rumano. Mm -hmm. Esei min por culpa señora PG di dje. Mm -mm. Esei ta directeur di Belastingdienst a skibié den su conseho na Mike Eman i na Gerlin Cruz. Mike de Meza no por bira minister pasobra nos por papia di belasting ontduiking en ofwel belasting. Ontduiking of of Ontwijking. Ontduiking of ontwijking. Palabra grandi. Sumanan halto. I met opzet. Ora e hòmber defendé su mes, a manda un otro karta pió ainda. E ora nan a yama e hòmber, e ta inmoreel. E ta un hòmber inmoreel. Awor fiskal mayor ta bisa, tur loke bo sa bin kuné no tin nada di bèrdat. Nos ta chèk ku Hulanda, tur kos ta okey, anto nos ta OM ta klak e zak. Awor Patrick, Speed, ami ta di opinion ke tiki konosementu ku mi tin pasobra mi tiki konosementu ku si for di prome instansia a tuma e deklarashon aki i a manda nan pa ekspertonan na Prins Clausplein 14 16 kaminda hefe Grijn nan ta sinta ku Fiat ku tur ekspertonan ai bo por a evita e doló aki. Awor bo ta kontestando bo pregunta? Si. So bo riba hasi mi un pregunta. Ora mi a ora mi a bisa bo, Godfrey, ku si bo puntra mi si mi ke un ambtenaar na Hulanda kontrolá kon gobièrnu ta hasi uso di un bufete di abogado ligá na e minister president pa tur kaso di gobièrnu i òf kasonan di tur kompania estatal di Aruba pa suma nuebe miyon florin ku ami no tin problema, bo a puntra mi, pero nos no tin hende lokal pa hasié. Awor mi ta awor mi ta mas leu ku bo. Mi ta daba un ehèmpel chikitu. E nan tabata abogado pa pais Aruba, RDA, etcetera, tempo di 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 disolve e contract y nan tabata abogado tambe pa representa e refineria. Bo, anto e tipiconan ey nos tin cu biba cune. Mi ta da, esaki ta djis un ehempel, no? Bo ke meni Tur e placa cu ta bay. funciona incompatibel nan ey. No, pero Conflicto di bo, bo interes. ta Conflicto di sirbi interes, si nan Dios kier, Si si. y ami bo ta ku sirbi diabel. si ami y Speed bay un caso contra otro, un geschil. Bo mester scoge of bo ta abogado di Speed of bo ta abogado di Patrick. Godfrey no por ta abogado di Speed y Patrick. Y Patrick. Ja. Esaki ta abogado di e ta abogado di Refineria? No, LNG. Compania di gas. Oh, ja. E ta abogado di nan, e ta negosha pa nan. E reunionnan cu web a tuma lugar den kantoor di CWR. Den nan kantoor, no na web. Ora ku un poke ta kla, ku e direktor un poke ta kla, nan a duna tur dos golden handshake, kita nan, kore ku nan. Patrick Brown, mi tokayo, di Brown Lawyers, ta representá web pa Dekadan. hopi aña, dekadan, a duna advis negativo. Ke e direktornan tabata kontra e deal di LNG pa motibu ku E bufet di abogado a hasi un grondig onderzoek i a duna un advis. Ami no sa advis, web sa advis. Pero a base di advis, e direktornan ta bisa, nos no por biba ku e kontrakt riba mesa pasobra e kontrakt ta eenzijdig. Anto nos ta sali nunka mas for dje. A hala nan un banda, awor ta bin. Hala Patrick Brown un banda, anto nan a representa bula den via utilities, bula den web. Pero nan ta LNG tambe. Anto nan buska e swa di prome minister. Parachutere, anto e bira directeur di web tijdelijk, ke unico funcion ta pa firma e acuerdo ku I LNG. tambe, anto dje dia e palabra a nace CWR, compania, e yama CWR, anto nan bisa CWR, nos ta. Si e meneer, e di, paso e Engels les, seke juffrouw Maduro e la spijbel. El a spijbel na La Salle University. A mi sa ke juffrouw Ecurima es Engels. Ken waya? Rina? Rina, Rina, no, Schwengel no, Rina Williams, Rita Williams. Rita Williams. Ama juffrouw Maduro ta. Pero asina kon a bai kinan ruman. Anto, anto, ora kon kita pasa, y tin biaha ta pasa bou tur gobierno, pero esaki ta e ultimo gobierno y nos tine fresco den nos memoria. Anto wo Otmar ta rabia pasobra Otmar ke autonomia politico pero anos a biba cu un refineria cu ta tin treshen miyon poni na Centrale Bank a lag'e bay anto esun cu a negocia ta Hendrik Seferino Cruz e a bay Miami bisa mi cu ta berdad e a bay Miami namens RDA. Anto laga Citgo walk away. I te mi ta tende gobierno papia nos ta bai investiga e Avp kon e claim ambiental a avp disparse. tin un aña shete luna na mando, mi ta skucha nada di e plaka di claim ambiental ku a wòrdu entregá. 360 miyon. Esei avp por hasi. Awor nos tin bai lebe Hulanda pa yuda nos desmantelá e refineria. Einan nos ta awe. Pero nos ta ke pa Hulanda mete. Pero esei Joffrey a regla caba pa desmantelacion la e parti placa toch? Pero di ken? Di Hulanda. Awel, Si nos tabata ta na Hulanda. Awo con nos ta bay guera cu Hulanda? Ja. Con nos ke bisa Hulanda nos no ke hofa. Men politico ta faya aki, bo ta haya un Evelyn ka firma etcetera etcetera. Pro cu tur e payasada cu den cu lai cocolishi ora cu el a yega cu mi mea hera yora ora bo a scucha ta papia. Ma haya tranen in mijn ogen. Awe ta contra. Bo tambe bira emocional. Bo tambe bira emocional. Awe ta contra. Awe ta contra e hofa. Pasobra konan ora ke tei, ora ku nan tei, wak esaki ta sa wak. Mira mira ki ñabo Godfrey. Mira aki. Ei nan bo tabata ta. Vida mi no tin palabra. Wak e. Mi mira di yora. E ta un un recibimento hopi bunita, emocional. Nos a pasa den momentonan hopi hopi duro. A mi tambe. Nos no a kere ku nos no a make it, cuando hopi honesto. Claro, bo no ta papia di tur e cosnan y tur ora, pasobra bo no por demotiva hende, pero ta ta hopi hopi dificil. E decisionnan ku nos a tuma no tabata facil, men fek sa. Nos a papia di dje. Cierto momento bo ta ku un curason cera ta bay haci algo, anto bo no sa kico tur e consecuencianan ta. Pero loke si mi sa ta ku nos a haci tur lo posibel. No tabata tin otro opcion y tur loke nos a haci a contribui cu loke nos tin awor riba mesa ta un bon opcion. Nos por biba cuni. Di manera cu a bisa y coleganan sa, si nos haci mane pa habla di nos hobennan, nos haci drechi, nada ta supose bay malo. Si nos sigui goberna manera nos a bin hacié, a tuma e bon decisionnan, teniendo cuenta cu cu gobernacion responsabel, nos no mester tin miedo di dje. Mi ta kere cu ta un paso grandi. Laga nos no lubida cu loke Covid a haci cu Aruba ta ta hopi hopi grandi, ta ainda hopi grandi, consecuencianan ta devastador, sinceramente, nos ta purba di sigui pero nan ta devastador, pero awor aki nada nos tin e empuje aki pa nos sigui bay padilanti, crea oportunidad, reconstrui nos pais y pesey nos mester y bosonan, pasobra bosonan a bin kinen cu nos pa yuda nos, yuda cada un di e ministernan y nos mester di esey, bo dedicacion, bo lealtad. I pa nos hasi kosnan korekto. Masha masha danki, mi no a verwacht esaki, por lo haya sentá esaki. Awo, awo, el a bisa su ministernan, si boso hasi drechi, si boso no hòrta, si boso no hinka boso man den e pòchi suku. Laga nos bisa, bisa, laga nos no, boso no malgastá. No, pero el a bisa manera mucha yòn ta bisa, si boso hasi drechi, boso no mester miedu di hòfa. Fast forward bo storia, dos minister di bo ta sospechoso, tres, tres, ok, corda bo, y bo tin un di cuatro cu ta minister awor cu tin keho entrega contra dje na Ministerio Publico cu ta Endy Croes. Ke men e storia cu bo a conta, bo ta tira son. Pues esei ta loke nos ta bisando. Si bo goberná na drechi, bo no hòrta, bo no ta wari ku Hulanda. Pero nos komo pueblo kier tin un security valve. Nos kier tin un un zona di control. Pa boso hasi i deshasí. Pasobra e plaka ku boso ta gasta, hòrta òf malgastá no ta di bo, ta di nos, di pueblo. Anto nos kier ta sigur ku e ta bon usá. Ora kiko e señora Rita a siña nos di Directie Financiën, ma wak el a bai ku penshon of el a kumpli hopi aña den gobièrnu, el a bisa na kuarenta aña staatsaparte aspekto finansiero, finansas públiko, el a bisa, Mi konklushon komo kuarenta aña den gobièrnu, of ke el a mak mi staatsaparte te awe, e di si bo puntra nos si finansieramente Aruba por, Mi kontesta ta sí. Nos tabata por i nos por, pero ku supervishon di Hulanda. Un eksperto a bisa, un ta ami no. Dikon e ta bisa esei? Pasobra 2024 ku CFT a bin, na e momento ei nos kuminsá haña un gobernashon di un finansas responsabel. I ta den momento ei nos a yega te awe na un surplus. Si nos a keda ku Nilo Swan, si nos a keda ku tur e minister di finansasnan, nos lo no yega na surplus fácil. Nos a tin e hulandesnan ku rosea na nos nek, anto nos a yega na dje. Ke esei ta bon? No. Pa lei Rubiano mes mester por. Pero wak Evelyn Wever-Croes, el a papia ku su ministernan públikamente, si bosnan hasi drechi, Boso no mester tin miedo. Pero Besaril no a scucha. Romero no a scucha. Glembert no a scucha. Awor ku ken nos ta bai rabia? Ku Hulanda? I mi den- i mi Of den- nos tin ku rabia ku e rubianonan? I es, ainda tin un grabashon kaminda e ku Ursel, ku e, e ku su vice-premier Ursel, e tabata na palabra, es, mester busk'é, mester busk'é pasobra nos tin ku ripitié kaminda ku el a bisa Ku esaki ta e mihó deal ku mi por yega na dje. Ku pa Pa evitá mi ku mi yu, yu, mi mi nietonan, nietonan, kiko. tur. Anto bo sa, einan bo ta mira e falsedat di un hende manera Evelyn. Falso. Falso. Falso den sentido ku e momento ei bo a para pa bo kos ku ta oké. Pero awe bo no por kambia di opinion. Bo mester keda para pa bo kos. Ta bo bin kuné. I awor ke bo ke usa, I di mal kon? usa e sindikatonan pasobra dia ku bo a bai, bo a pasa ser ku un defuntu na Santana di Santa Cruz. Bo no a pasa, bo yama ningun sindicalista bis'é, ey, esaki ta onda, esaki. Mané un raton di anochi, of ta un ladron di anochi, kon yama? Ladron di Ladron di anochi, ketu ketu, stikem stikem, lus pagá, ba keda keda riba bo tenchinan, ba krusa, subi aeropuerto, subi avion, ba bai. Hasi bo ko, bo no bisa niuende niuende nada. Ba bin ki nan ku Shomar ta habri porta, ba si yora, hende para ku flor, otro para ku kiko, mondkapje na kandidat, banderin chikito pa yanga manera poko payaso. Paso ba yega Aruba, ba firma, ba entrega, ba tene un konferensia di prensa, bo di ku esaki ta e miho ko pa nos nieto, mi no kier pa mi nietonan paga kiko, kiko e kende debe pa bida. Tur esei ba bisa. Bo yama ni un sindikato. Awo sindikatonan ta laga nan mes wòrdu usa dor di oposishon. Ah, mi ta comprende bosnan. Bon, pero comerciantenan a bisa cu nan ta pro Hoffa. Ke men. Dikon? Pasobra anan ta traha i nan tin obligacionnan i nan ta esun cu ta paga Paga belasting. belasting. E placa di nan cu nan ta paga na belasting di nan trahadornan, di nan negoshi, etcetera, e placa ey mester wordo bon usa. No man yu hende ka haya mil voto, 2000 voto, 3000 voto, 6000 voto, 7000 voto, anto ta bay dicidi cu poco marioneta den parlamento con Riba ta 120 malgasta milhon. bo placa. Di 120 Anto milhon. mester pone un fin na esey, shownan. Mester pone un fin na e conan ey. Asina ta. Placa di nos pueblo, su placa di belasting, no ta pa paga interes pa mal gobernacion di politiconan na Aruba. Esey ta. Nada mas. E placa cu bo sa paga belasting ta pa nos usa aki na Aruba. P'esey, pa drecha e caminda, pa traha edificio, mantene scol. P'esey e placa Busca ta. polis, pa haci recherche Sí, pa sí, sí. investiga. Ata Miami debe pasa un reaccion di señora Gerlien Cruz. Nos a wari pa mañan. Mañan, nos a habi cu E Nero, man. scol, Yega. e scolnan ta un tristesa. Pasobra scol, educacion, enseñansa ta bo pilar. Pa bo futuro. Pa bo futuro. I aki nan di bruha medi tera pasobra mi ta por ripití mi ta keda bisa bosnan. Avp no por disidí ken ta bira minister pa futuro, futuro no por disidí ken ta bira minister pa avp. Awor si tin polítiko nan ke bruha tera, ah wak e akuerdo ku kiko kiko, wak e akuerdo ku tin e hòf kiko. E akuerdo ta ei ta bon. Esei ta. Na final nos a bolbe bisa bo ku tin akuerdo òf no, si futuro ta pro hòf i mañan mayoria di parlamento bisa no, e tin ku respet'é. I e ta pasa. E ta pasa, punto. I si nan disidí e ta pasa. That's it. I mi ta e maleu ku bo. I mi sa ku manera nan a bisa ku por bin un referendum i e koni, miho si bo si pone referendum kere mi. Bos di pueblo ta bos di Dios. Bos populi. Asina ta. I ami ka den forum man. Esei mi ta sinti. Ami ta. Men, e politico no, paso nan tin otro agenda. A nos agenda, nos agenda ta ke pueblo. No ke politico. Politico nan ta brua tera, paso un ehempel bibo ta Evelyn ta pro, of e ta contra. En en constata en E no a Consulta. consulta cu ningun hende ora la bay. Awor ke consulta cu sindicato pa laba nan celebro. Porque bosnan di sindicato tambe bosnan ta basta grandi. Pasobra como cu tur respet bosnan y Bo ta papia, bo sa bay na boso miembro? Juist, Bo tin, bo tin backup? Bo tin Pero backup. ta tin, ta tin cu e presidencia, e presidente anterior di partido spa ta tin un reunion Caminda miembro di partido spa a bandona reunion. Claro, Ora so nan el a bai bai, el a bai negosha. Ta señor Silonero El a bai ta sinta sinta den Staten contra Hoffa. Sin consulta cu su miembro. Y e miembronan a bisa pa hao hermano a bon bon papia cu nos. Anto e ora nan a ora e bin e. Direktiva nobo nan a manda bisa nos nos no ta partisipá den e wega polítiko aki. Esei Lito a bisa nan si? Sí, sí, Lito a para e e wega Si bosonan ke pa e sin pa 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 polítikonan sigui hasi fiesta ku plaka e pueblo, anto e ora ei bai kontra Hoffa. Bai. Pa bo plaka e belasting. Ora ora ku e ora ku e debe bira mas haltu ku interes mas haltu, ta den bo sako nan ta bin koba atrobe ku medida pa paga e debe ei fo. Asina ta, lei di bida. Paki bo ta kere ku mep a bin ku medida 7% BBO na grens, 7% ku nan a hisa BBO tambe. Tamen ku bo bo ta paga bo gasolin 14% mas karu, pasobra 7% diferensa pa e tanki di gasolin, di e tanki di gasolin di e pòmp den bo tanki ta otro shete por, 14%. Esei ta loke nos ta paga awe, pasobra nos tin ku paga pa paga debe afó. Pasobra Hulanda bisa, hey, wara, bo debe ta halto, interes ta halto, bo no tin plaka, plaka ta kaba ku bo. E ora ta bin pone medida riba bo, no? Hisa aksèns riba sigaria, pone esei, bin ku yen di premi. Anto e ora ei, asina nos tin ku keda biba? P'esei nos mester ta kontra Hòffa? No, shownan. Sorry. Sorry. Bosonan, bo ta kontra Hòffa? Awèl, so be it, laga e pueblo disidí. Pasobra ta nan plaka di belasting ta paga bo salario komo minister, bo salario komo parlamentario. E pueblo ta I esun ku plaka ta ta pone lora, plaka. plaka ta lora bo ke bende. Plaka Esun ta sigui lora. Esun ku ta paga ta disidí. Mi ta robes? No, bo ta robes. Mi plaka ta lora. Pero mi a kaba risibí informashon aki ku ya kuminda a kaba ya banda. Awel, ami di la banda warda mi i mi tin ku bai promé ku solo baha. Ya. Ya. A bira dos or mas 56 minuto exacto. Shonan, Carniceria Central ta yama bo bon bini pa bo yega kumpra bo carni fresco. Kon por laga? Nan ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho di mainta pa diesdos or i mei di merdia. Dos or nan ta habri bek sera shet or. Djasabra ocho or te ku shet or non stop. Ok? Pa bo sa. I Tambe nan tin tur sort di karni, karni di porko, galiña, ey, tur loke bo ke. I awoki tambe si bo ke un piská fresko, nan tine pa bo tambe. Bai buska bo piská fresko einan na Carniceria Central, ku no ta bende karni porko so, karni galiña so, karni kabrito so, karni baka so. Awoki nan tin un piská fresko pa bo tambe na Carniceria Central. Bai buska di bo awe mes. Tende! Water Park, Aruba Water Park tambe ta kòrda riba Summer Vacation Special. Bai disfrutá di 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 Aruba Water Park su dianan ultimo di fakansi. 25 florin bo ta paga. Bo hasi uso di tur aktividatnan ku tin idenan. Si ta kome so bo tin ku paga apart. Tambe Wendy's ta ei pa bo di shete di mainta kaba ku desayuno. Nan ta bai te un dor di mardugá ku nan drive thru habrí. I kòrda riba e Baba Yaga combo. Wendy's! Eh, Marichi prende tambe ta ei pa bo. Ku e shirtnan ku bo ke prent. Nos tin tur size, tur kolor. Nos tin nan pa bo. Prepará pa e fiesta dia 22 di augustus. 22 di augustus. Djasabra awo. Fiesta grandi. Gio 93. Ta bai ta na Aruba. Gibi Doran y tambe Groove Master di Nova, Ataniro, Nos Cu Nos, busca bo teken na Sandra's y Gallo Rojo, Fiesta Grandi, y VIP tablenan ta 750 eldo. Y pa comedia tambe corda busca bo teken trempan, busca bo teken pa bo no keda for di e comedia pasobra ta un show so ta bay tin den auditorium di Odas Nuevos. Y The Real Deal ta on 28, 29, 30 di augustus. Mark'é den bo kalender The Real Deal. Esaki ta e ambiente ku ta miti na Palo Marga. Hopi ambiente, hopi adrenalina. PKF ta kla pa handle bo asuntunan fiskal pa bo bo negoshi. Si, no lubida, buskando yuda pa bo finansas, en buska di un eksperto pa handle bo taxes y finansas, no ta problema, PKF ta ei pa bo. 280 0990. Focus riba bo negoshi. Laga PKF handle bo asuntonan fiskal pa bo. Anto tambe Li Feng Supermarket tin e spesereinan di Surnam ku e sousnan sabroso. Bin buska di bo. I tambe e refresko di Surnam, e Fernandes. Nos tine pa bo. Bin buska di bo. Container di Hulanda tambe ku wasa crackers, seaweed snacks, krupuk i hopi kos mas ku nan tin pa bo. Den syrup, likeur i dropnan tambe di Hulanda. Hopi kos ku nan tin pa bo diferente te tambe ku nan tin na Lifeng. Bin buska di bo. Marina Pirata tei pa bo tambe ku ora buska bai kome bo piská, kome bo kosnan dushi aya na Marina Pirata. Ah, bo gusta no? Si bo gusta Marina Pirata, bai kome bo tambe nanan. I tambe mi kier akorda bo ariba Roman Vrolijk, mi amigo ku ta drecha bo ergo di outo. No laga, no kore den kalor haya mal beis. Buska bo, bai drecha bo ergo serka mi amigo Roman. 741 28 31 ta e number di telefon. Nan ta habri, nan ta kla pa sirbi bo di ocho pa diesdos, di un pa sinko. Anto La Moderna kier a bisa bo ku dies florin e polo shirt ta konta, ta kosta. Dies florin polo shirt pa skol. I tambe e tur kamisa manga kortiko, marka Fariani ta bai ku 50%. Bo kumpra un kets, bo kumpra di dos, di dos ta bai ku 50%. Tur esei ta na La Moderna. Oxi Plus tin e ganador di e e rifa di e barbecue ku ta tin di Botica Santa Cruz kumprando Oxi Plus. Ata nan ei, ok. Na sekte ganadornan, ha? Ku ora bo bai kumpra bo Oxi Plus awoki na Botica Dakota pa bo gana un un eh weekend stay ku nan tin pa bo, weekend stay. Botica Dakota bo ta kumpr'é. Aru Parking, ey, ta yama bo bon bini den playa bin shop. Bo ta paga na un parkeermeter i bo ta hinka bo number di auto pa bo para den tur parkeervak den playa aki. Esei ta e trabounan fácil i maneho nobo di Aru Parking. Paga na un parkeermeter i para den tur parkeervak. Tambe Forensis ta buskando hende pa traha. Abo ta un hende ku ta gusta e asuntu di atendé aksident? Awel, nan ta buskando un accident registration registration agent. Ke men tuma kontakto ku Forensis. Nan mester di hende pa traha. Tambe Primito Pest Control e raton matadó. No laga kakalaka forminga raton djaka bira un doló di kabes den bo kas, den bo negoshi. Bin serka nos den nos kiosko na Dakota, pariba di Subway, pariba di Nagico na Dakota i nos ta yuda bo mesora ku tur loke bo tin mester pa bo mes bringa e problema. Hunter Security, 741 0155, 741 0155 ta e number di telefon di Hunter Security pa security laga nos yuda bo ku tur loke bo tin mester. Anto keda pendiente pasobra na Bushiri Carten tambe ta bay tin un kos pesa den próximamente. Gloria tambe ta ei pa bo, Gloria tin e peliculanan Paw Patrol, The End of Oak Street, One Night Only y otro peliculanan cu ainda ta on y uno di mei caba nan ta habri pa e pueblo di Aruba pa bo mira bo pelicula den temporada di vakantie prome cu vakantie caba. Anto e San Nicolas Pop-Up Market ta anuncia cu dia 29 di augustus, 29 di augustus di nuebe ora di mainta pa dos ora di merdia ta bay tin otro Pop-Up Market, Plaza Lolita, San Nicolas. Nos ta bin cu mas informacion pa bo tambe proximamente. Nos chega na final di otro noticiero um, y tambe awe, ke sida? Ha? Um, aki, unda ta? Te aki. Aruba Bank ta anuncia tambe cu ta bay tin e, e mega car sale, car dealer, e, Ta bay tin dia pa binti 26. Prepara, prepara, prepara pasobra ta bay tin e locura. Um, di bun djasabra ta bay ta, no? Djasabra o? Ta bay tin, anyhow, di bun djasabra ta bay ta caminda cu ta bay tin e, e mega car sale di Aruba Bank. Nan ta bisa bo prepara pa e fecha aki. Awe ta djaluna, shownan, sunchi dushi pa bosnan. I mi ta laga e serie aki den man di mi amigu Godfried Adam. Masha danki pa duna nos e oportunidat pa por informa bo drenta bo kas na bo pia di trabou i unda ku bo ke ta rond parti di mundu ke kariño semper di kas pa kas di kurason esun ku semper bai ta mantene bo informa ki informashonnan mas veridiko i esta mas kompleto ku radiodifushon i televishon a konosé den Reino. Chao. E porfin, porfin e dia yega, mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Sí, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi nan e tin cu e blue wave cu nan pasobra bo ke ta bay tanto entiero asina bo bay entiero no e mortonan ta cuminsa custuma cu bo. Ey, tin hende den nos cas! Comedia. Bo ta magina bo ba yega bo cas fo'i vakansi, haña hende a forma un biba den bo cas? Ey, tin hende den nos cas! kas. Marlene, por fabor, bo por wara un ratu, laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur kos ta bira pió. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tiende de busca! Noticia di ultima ora, 24 hora dot com. Presentando cu boletin di ultima ora. Toko wen klaar. Ey, ki bakere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ma e ki tende di Alibaba ku su 40 ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e 40 ladronnan. Ke men samen zijn we 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Essoville na balor di 40 florin. Ey, tiende den nos cas! Tende, señora manda puntra no unda bo kachi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ke ta tuma lugar dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey, tiende den nos kas! The Real Deal. The Real Deal. Career Celebration Edition. Bin celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sata, el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Crioyo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca. Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta 7 seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadumingu Demolition Derby. Uyuyuya chu chu.